at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa 230 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Agosto 14, tuig 2024. Sa gihapon ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover sa madalakuan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. City Health Office sa ginakabig makaalarma ang pagsaka sa kaso sa dengue bangod nga naglabot na sa alert threshold. Samtang istoryahan naton ang pagbanggianay karon sa mga sabat sa bahin sa Iloilo City District Engineering Office kag Office of the Building Official sa sining mga proyekto nga suspendido. Subong ang pagtrabaho, partikularmente ining mga multi-purpose building. Sa dugang pa nga mga balita, 3rd Infantry Division sa Philippine Army ginkumpirmar nga wala sang estudyante nga na-recruit ang New People's Army base sa mga eskwelahan nga nagpabutyag sa Philippine o kung ginabuyagyag sa Philippine National Police. Sa dugang pa nga mga impormasyon kag balita, pamilya sa duha ka mga estudyante nga nagkalamatay sa disgrasya sa barangay Cagay, Leon. Hindi na magpasaka sa kaso batok sa driver. Pero ang pulis nagpasa sa ilang sining report sa Land Transportation Office bangod nga nakita sandig sa ilang sining investigasyon nga overloaded ang nasambitan karon nga di pampasahero nga salakyan. Samtang mga nagkalamatay bangod sa dengue sa probinsya sa Iloilo naglabot na sa Napulo. Alagyan sang pumuloy sa barangay San Antonio Molo, ginsarado sang developer kag ginapahayag nga wala ini sang opisyal nga dokumento nga ginauyatan pero private property kuno ini. Istoryanta ni Dugang Driman sa aton sining nga palatuntunan sa bumuanay sa udto madalakuan kag mga nagapangunang karon nga mga balita. Sa mga kabombo naton, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries para sa suwerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Nagahilapit na ang another draw date naton sa palabuton sining Sabado, Agosto 17 aton sining online o kon aton sining palengke draw hiwaton sa Santa Barbara Public Market. Santa Barbara Public Market may napulo nga magadaog sa 1,000 ka pesos nga cash plus 500 pesos ka valor sa gift pack. May mga ginprepararman nga mga nanarisari sining nga mga hampang. Cash prizes ang nagahulat sa mga tagpalasakop. Kag siyempre sa studio draw naton, diri man ang mga dalaguan pagin sining nga mga cash prizes. Magaula naman sa palabuton sining weekly draw. Sa suwerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM, ano pang ginahulat mo? Waswasin na dira sa paghimo sa imo sining mga entries para nga ikaw na ang masunod nga magadaog kag magabaton sa cash prizes. Ang dugang nga detalye kag impormasyon inyong bantayan sa paray nga pagpalayag sa Bombo Aray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang associate degree in arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Miyerkules, ikalabing-4 sa buwan ng Agosto taong 2024. Sa ating mga headlines, Bureau of Internal Revenue naghain ng tax evasion case laban sa sinibak na alkalde ng Bamban-Tarlac na si Alice Go. Samantala, si Alice Go naman sinilbihan na ng sabpina para sa material misrepresentation kahit sibak na ito sa pwesto, ayon yan sa Commission on Elections. Isang tao raw dapat ito'y kapag gumagastos ng nasa 64 pesos para sa kanyang pagkain kada araw, hindi na raw siya maituturing na mahirap. Ayon yan sa National Economic Development Authority. Sa police report naman, mahigit 6 na kilo o 41 million pesos na suspected shabu na kumpiska sa drug bypass operations sa Bacolod. Sa ating balita sa ibayong dagat, US Army Intelligence Officer umamin na nagbenta ng mga sensitibong impormasyon doon sa China, kabilang na ang US-Philippines military exercises. Samantala naman, patas na cash incentive sa mga pambansang atleta gagawin ng batas. Ilang aktibidad naman tampok ngayon para sa kakauwi lamang na 22 na Pinoy Olympians. Bagong Los Angeles Clippers home court magsisilbi raw na basketball venue para naman sa 2028 Olympics. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Matapos ka mga kabombo na ipag-utos ng Office of the Ombudsman ang pagsibak kay Alice Go bilang alkalde ng Bamban-Tarlac, sinilbihan naman ito ng Commission on Elections ng sabpina para yan sa material misrepresentation o pagsisinungaling sa kanyang Certificate of Candidacy nitong 2026 elections. Una nang inirekomenda ng Law Department ang poll body ang pag-issue ng sabpina kay Go noong unang bahagi pa ng buwan ng Agosto. Ayon nga kay Commission on Elections Assistant Regional Election Director Elmo Duque, isinilbi nila ang naturang sabpina sa address ni Alice Leal Go. Aniya, ang nakalista na address nitong si Go sa kanyang Certificate of Candidacy ay ang Virgin de Remedios Farm. Subalit ng kanila itong puntahan ay tumangging magbigay ng pangalan ang individual na nakausap nila at sinasabing hindi sila otorisadong tumanggap ng mga dokumento. Sa kabila nito ay pinasakamay pa rin ang naturang sabpina doon sa personnel sa naturang property. Gayon din, isa pang kopya ng sabpina ang isinilbi naman sa Mayor's Office nitong si Go at yan ay kaugnay pa rin ng kaparehong dokumento. Hindi naman nakita ni kahit anino raw nitong alkalde na sinibak sa pwesto, maging ang kanyang bahay ay hindi rin natagpuan dahil hindi tugma doon sa record ng Commission on Elections. Samantala, naghain naman na ang Bureau of Internal Revenue sa Department of Justice ngayong araw po ng Miyerkules ng reklamong tax evasion laban sa dinismiss na alkalde ng Bamban-Tarlac na si Alice Leal Go. Ayon kay Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagi, nabigo si Go na magbayad ng kalahating milyong buwis. May kaugnayan yan sa pagbebenta ng kanyang shares bilang dating incorporator ng Baofu Corporation na nagpaupa sa Zunyuan Technology Incorporated Pogo Hub na sinalakay ng mga otoridad noong Marso dahil sa pagkakasangkot nito sa mga iligal na aktibidad. Kaya't malinaw anya na kasong tax evasion ang naturang transaksyon. Maliban pa kay Go, kabilang din sa respondents sa inihaing reklamo ng Bureau of Internal Revenue, sina Jack Uy, ang individual na pinagbentahan ni Go ng kanyang shares, at si Richelle Joan Carion, ang corporate secretary ng Baofu Land Development Incorporated.
Kaharapin naman ng mga ito ang mga kaso sa ilalim yan ng Section 254 o ang pagtatangkang umiwas sa pagbayad na buwis, ang Section 255 o ang kabiguang maghain ng capital gains tax at documentary stamp tax, at ang Section 25 o ang kabiguang maghain o magbigay ng partikular na impormasyon sa ilalim yan ng National Internal Revenue Code. Ayon pa kay Commissioner Lumagi, sakaling mapatunayang guilty ang naturang mga respondents ay makukulong ang mga ito. Sa ngayon, wala pang inilalabas namang komento ang kampo ni Go kaugnay sa panibagong reklamong inihain laban sa kanya. Tapos na Paris 2024 Olympic Games, muling pinatunayan ng Bombo Radio Philippines ang kanyang husay sa pagbibigay ng dekalidad na sports updates sa tinuturingang the greatest show on earth. Isang espesyal na pasasalamat sa aming 50 dedicated correspondents na nagbigay ng real-time reports. Kasama ng 31 fully digitalized AM and FM stations ng Bombo Radio Star FM upang siguradong may parating sa aming viewers at listeners ang bawat kaganapan sa buong event. Ang inyong pagsisikap at dedikasyon ay tunay na napakahalaga para sa ating kahangahangang atleta na kumatawan sa Pilipinas na may pagmamalaki at kahusayan. Congratulations! Ang inyong laban Dedikasyon, at tagumpay ay nagdala ng karangalan at inspirasyon sa bansa. Mabuhay ang atletang Pilipino! Ang pagpupugay mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Nakahanay ngayon ang kabi-kabilang aktibidad para sa ating Filipino Olympians at mamaya ay dyan sa Kamara de Representantes ang ilan sa kanilang mga event. Samantala, nanawagan si Senate Pro Tempore Jinggoy Estrada para naman sa pagsasabatas ng panukala na naglalayong gawing pantay ang cash incentives na ipagkakaloob para sa pambansang atleta, may kapansanan man ito o wala. Ayon kay Senator Ejercito, sa katatapos na Summer Olympics sa Paris, France, pinatunayan ng mga nagsilahok na mga atleta na kaya nilang makipagsabayan sa pinakamagagaling na malalaro sa larangan na kanilang kinabibilangan, maging sa ibang mga malalaking bansa. Hindi malayo niya na lalo pang mabibigyan ng tamang kasanayan na magbibigay din ng karangalan ng mga atleta na may kapansanan na lumalahok din naman sa international competitions. Si Estrada, mga kabombo, ang pangunahing mayakda sa Senate bill na nagsusulong na gawing pantay ang ibinibigay na cash incentives sa ilalim ng umiiral na batas para naman sa pambansang mga atleta. Kasama ang mga atletang may kapansanan na kapag uuwi ng medalya na may international sports competitions ay mapagkakalooban din ng kaparehong incentives sa ilalim ng Republic Act 10699 o ang National Athletes and Coaches Benefits and Incentives Act. Ang mga atleta na lumalahok sa isang malaking kaganapan kagaya ng Paris Olympics at lalo na kung ito'y nanalo ng gintong medalya o kaya naman ay pilak at bronze ay makakatanggap ng nasa 10 milyon para sa gold medals, 5 million naman para sa silver medals at 2 million pesos na cash incentives para sa bronze medals. Sa kabilang banda, ang mga Paralympians na nakakakuha ng kanilang pwesto, una, pangalawa at pangatlong pwesto sa pandaigdigang kompetisyon ay makakatanggap naman ng kalahating ng nasabing insentibo na ibinibigay sa kanilang Olympic counterparts. Iminumungkahi ni Estrada na ang pagbibigay ng 2 milyong piso doon sa mga gold medalists sa Asian Games at pagtataas naman sa kasalukuyang 150,000 pesos na incentives patungo sa 300,000 pesos para yan sa magkakamit ng gintong medalya sa Asian Games at Asian Para Games. Ang din ito na madoble ang cash incentives para naman sa mga silver medalist at bronze medalist sa Asian Games para sa mga sinasalihan nilang laro para na din magkaroon ng mas malakas na paghikayat doon sa ating mga atleta na lalo pang galingan ang kanilang mga larangan. Bombo International News.
Umamin na ang isang US Army intelligence analyst sa pagbibenta nito ng mga sensitibong impormasyon sa China. Ang naturang sundalo ay kinilala na si US Sergeant Corbin Schultz na may hawak ng top secret security clearance. Siya ay unang naaresto noong buwan po yan ng Marso sa Fort Campbell, isang military base sa border ng Kentucky at Tennessee. Batay nga sa report na inilabas ng US Justice Department, inamin ni Schultz ang pakikipagsabwatan niya para makakuha ng mga national defense information, pag-export ng mga technical data ukol sa US defense at ang tuluyan ng pagtanggap ng suhol. Ayon pa sa Justice Department, nagawa umano ni Schultz na maglabas ng dose-dose ng sensitibong impormasyon mula sa US military. Ang mga naturang impormasyon at dokumento daw ay ibinigay yan sa isang individual na nakabase sa Hong Kong at pinaniniwalaan na nauugnay sa Chinese government. Siya ay binayaran umano ng $42,000 para sa mga ibinigay niyang impormasyon. Isa sa mga natukoy na dokumento ay naglalaman ng mga lesson na nakuha ng US mula sa Ukraine-Russia war na maaari daw magamit sa pagdepensa sa Taiwan. Kabilang din dito ang mga dokumento ukol sa Chinese military tactics at ang mga military exercises na ginagawa ng US forces kasama ang South Korea maging ng Pilipinas. Natukoy din sa isinagawang investigasyon na nakapagpadala ang naturang intel officer ng mga sensitibong impormasyon ukol yan sa mga gamit pandigma ng Amerika na kinabibilangan po yan ng HH-60 helicopter, ang E-22A fighter jet, ang Tu-2 reconnaissance aircraft at ilan pa na missile system. Sa iba pang balita sa ibayong dagat, kinumpirma naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na kontrolado na ngayon ng Ukrainian forces ang nasa 74 na Russian settlements sa may Kursk region. Bilang resulta yan ng kanilang inilunsad na cross-border operation. Sa evening address nga to the nation ng leader ng Ukraine, sinabi niyang patuloy ang pag-abanse ng kanilang puwersa sa Kursk region at pagkuha sa mga Russian prisoner na maaari anyang ipalit sa mga binihag na Ukrainian fighters na tinawag naman niya bilang pagpapalawig pa ng exchange fund. Sinilabas naman na pahayag ng Russian Defense Ministry, sinabi nito na napigilan ng kanilang army units na makausad pa ang Ukrainian armored mobile groups sa ibang lugar sa Kursk region. Samantala, inihayag naman ni Mikhailo Podolyak, ang advisor ni Zelensky, na ang ginawa daw na paglusob ng Ukraine ay para i-pressure ang Russia na makilahok sa peace talks dahil hindi anya gumagana ang simpleng mga panawagan lang sa Russia. Nilinaw naman ni Ukrainian Foreign Ministry spokesperson na Hori Teki na hindi sila interesado na kubkubin ang teritoryo ng Russia. Anya, layunin lamang ng kanilang inilunsad na cross-border operation ay para protektahan ang buhay ng kanilang mamamayan mula sa long-range strikes na nagmumula sa Kursk region. Nasa mahigit 2,000 na ngang strikes kasi ang inilunsad ng Russia mula sa naturang rehiyon sa mga nakalipas na buwan gamit ang anti-aircraft missiles, ang artillery mortars drones, 255 glide bombs at mahigit 100 na missiles. Samantala, sa mga karagdagan pa po nating malaking balita sa ibayong dagat, inaprubahan na ng Amerika ang mahigit $20 billion na panibagong weapon package para sa Israel. Ayon po sa US State Department, inaprubahan nito ang pagbebenta ng 50 na F-15 fighter jets para sa Israel sa halagang $18.82 billion. Sisimulan itong ipadala sa taong 2029 na mag-upgrade daw sa kasalukuyang fleet ng Israel, kabilang na dyan ang radar at secure communications equipment. Ayon sa State Department, mahalaga ito sa national interest ng Amerika para tulungan ang Israel upang mapanatiling matatag at may kapasidad ito na depensahan ang kanilang sarili. Liban dito, bibili din ang Israel sa US ng halos 33,000 na tank cartridges, 50,000 na explosive mortar cartridges at bagong military cargo vehicles.
Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, tiniyak ng Commission on Elections na hindi maapektuhan ang kanilang version ng pagsisiyasat kaugnay sa usapin may kinalaman doon sa sinibak na alkalde ng Bamban Tarlac na si Alice Lialgo. Kasunod nga ito ng deklarasyon ng Office of the Ombudsman na tanggal na sa pwesto ang naturang dating alkalde at uusad pa rin naman ang pagsisiyasat ng poll body. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, ang layunin kasi ng kanilang pagsisiyasat ay gamitin ang naturang kaso upang maging reference sa mga susunod na pagkakataon na may kahalintulad na sitwasyon. Kaugnay niyan, naritong bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Nararapat na at napapanahon na talaga na baguhin yung ating mga patakaran sa pagpa-file ng Certificate of Candidacy at yung mga nilalaman nito at yung mga iba pang panuntunan patungkol dito. Gaya lang po, tali po kasi ang kamay ng inyong Commission on Elections sapagkat tatandaan po natin, kami po ay tagapagpatupad lamang ng batas, wala po kaming kapangyarihang gumawa ng batas at kung ano yung mga pagdadagdag halimbawa o idadagdag dapat sa ating po Certificate of Candidacy o sa mismong filing, yan po ay kakailanganing malagay sa isang batas po. Pwedeng COMELEC dahil pagka po kami ang gumawa niyan, mag-usurp po kami o amin pong magte-trespass kami doon sa mismong jurisdiction ng ating Kongreso na gumawa po ng batas. Kaya medyo napaka-careful po natin. Bahagyan ng exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Samantala, sa iba pa nating balita, sinapubliko na mga kabombo, mga ka-Star Nation ang magiging pambansang pondo sa taong 2025. Ito mga kabombo ay umaabot sa 6.352 trillion pesos na pinakamalaki sa kasaysayan ng Pilipinas. Narito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang nangungunang mga ahensya at ganun din yung mga sektor na may malaking alokasyon ng pondo batay po sa pagkakasunod-sunod. Nasa unang pwesto na may pinakamataas na bilang ng pondo ay ang education sector. Pagka sinabing education sector, saklaw nito mga kabombo ang Department of Education, State Universities and Colleges, Commission on Higher Education at Technical Education and Skills Development Authority. Meron silang kabuuan na 977.6 billion pesos. Ang kasunod naman ito ay ang public works sector at ito'y mismong pinatatakbo ng mga tanggapan na nasa ilalim ng Department of Public Works and Highways at mga proyekto niyan. Nasa 900 billion pesos ang nakalaan para sa mga infrastructure projects. Sinusundan ito mga kabombo, mga ka-Star Nation ng health sector. Pagka sinabing health sector, ito naman ay kinapapalooban ng mga ahensya na nasa ilalim ng Department of Health at pati na ang tanggapan ng Philippine Health Insurance Corporation. Meron ditong nakalaan na 297.6 billion pesos. Ang pang-apat naman na may pinakamalaking pondong inilaan ay ang sektor para sa lokal na pamahalaan. Ito yung Department of Interior and Local Government ang siyang pangunahing nakakasaklaw nito. Meron yan 278.4 billion pesos. Habang ang panglimang sektor na may malaking alokasyon ay ang para sa National Defense. Pangunahin na nakatutok dyan ang Department of National Defense na merong 256.1 billion pesos. Ang kasunod nito sa pang-anim na pwesto ay ang Social Welfare and Development na pangunahin namang pinatatakbo ng tanggapan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Meron po naman itong 230.1 billion pesos. Sa agriculture sector na siyang kasunod mga kabombo sa pampito ay umaabot naman sa 211.3 billion pesos ang nakalaan. Saklaw kasi ng naturang tanggapan ang mga agencies na bahagi rin ng sektor ng agrikultura. Pangunahin na yung Department of Agriculture at Department of Agrarian Reform. At ang kasunod mga kabombo ay itong agriculture and Department of Transportation ay malaki din mga kabombo ang kanilang alokasyon at yan ay nakalaan
ang nasa 180.9 billion pesos na alokasyon para po sa naturang sektor. Ang kasunod mga kabombo, mga ka-Star Nation, dito sa karagdagan pa ng mga sektor na may malaking alokasyon, yung judiciary, sapagkat saklaw nito, yung mga korte sa buong kapuluan, nasa 63.3 billion pesos ang inilaang pondo ng pamahalaan. At ang panghuli ay yung Department of Justice. Meron naman itong 40.6 billion pesos. Sa Department of Justice kasi mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay maraming ahensya rin ang nakapaloob, kagaya na lamang ng Bureau of Corrections at iba pa, yung Public Attorney's Office na mga tinutulungan din ng mga kababayan natin ng naturang tanggapan. Samantala sa ibang balita, pinawi ng Department of Agriculture ang pangamba ng publiko ukol yan sa posibleng epekto sa buong Pilipinas ng pagkalat na naman ng African Swine Fever. Iginiit ng ahensya, hindi kailangan na magdeklara ng state of national calamity sa kabilayan ng paglobo ng mga nagpopositibo sa sakit. Siniguro rin ng ahensya na hindi kukulangin sa supply ng baboy at hindi rin tataas ang presyo nito. Kaugnay niyan, tinaasan na ng Department of Agriculture ang indemnity o bayad para yan sa bawat baboy na kailangang patayin dahil yan sa infected sa African Swine Fever. Ayon sa ahensya, 4,000 pesos ang bayad sa kada biik, 8,000 piso naman para sa medium size at 12,000 pesos para yan sa malaking size ng baboy. Sa karagdagan pa nating mga balita, malalay na rin mga kabombo ang Philippine Red Cross sa mga ospital dahil sa dumarami pa rin kaso ng leptospirosis. Sa ngayon ay nagbibigay na rin sila ng suporta dyan sa San Lazaro Hospital sa lungsod ng Maynila. Ito'y matapos nga ang ginawa nila na pagdaragdag ng mga tauhan sa National Kidney and Transplant Institute na nakabase naman sa lungsod ng Quezon. Binigyang diin ni Philippine Red Cross Chairman at Chief Executive Officer Richard Dick Gordon na ginagawa nila ang naturang mga hakbang upang tiyakin na mas maraming Pilipino ang makakatanggap ng kinakailangan para sa pangangalagang pangkalusugan. Hindi lamang umano ito laban ng Philippine Red Cross, kundi ito rin ay laban ng lahat. Kailangan niya nating magtulungan upang tiyakin na lahat ay makakakuha ng pangangailangan na siyang napapanahon ngayon sa dami nga ng mga kasong naitatalang positibo sa leptospirosis. Dinagdag pa ni Philippine Red Cross Secretary General Dr. Gwendolyn Pang na handa naman silang magbigay ng pinakamahusay na pangangalaga at may karagdagan pang kagamitan na ipapadala sa mga pagamutan para suportahan ang kanilang mga team na nakabase doon. Ang Philippine Red Cross ay handa raw magpadala ng karagdagan pang resources kung kinakailangan upang tiyakin na walang maiiwan sa gitna na rin ng krisis na kinakaharap sa aspetong pangkalusugan. Samantala, kuha tayo ng report mula dyan sa may Senado, isang tao na gumagastos daw na mahigit 64 pesos sa pagkain kada araw, hindi daw maituturing na food poor, ayon po yan sa NEDA. Mga senador naman pinarerepaso ang pamantayan sa pagsukat sa kahirapan sa bansa. Kaugnay niyan, may kabuuan pang pag-uulat si Bombo JC Galvez. Hindi maituturing na food poor ang isang individual kung gumagastos ito ng higit sa 64 pesos sa pagkain kada araw. Bata ito sa datos ng National Economic and Development Authority. Sa pagbusisi ng Senate Committee on Finance sa panukalang pambansang pondo para sa 2025, sinabi ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan na as of year 2023, 64 pesos bawat araw kada tao ang kanilang threshold o sukatan kung food poor. Nangangahulugan niya na food poor lamang kung hindi aabot sa 64 pesos ang budget sa pagkain ng isang tao kada araw. Samantala, sa poverty threshold naman, sinabi ni Balisacan na as of year 2023, 91 pesos per day kada taong poverty threshold, na ibig sabihin, kung kumikita ka ng 91 kada araw ay hindi na mahirap. Nang questionin ng mga senador kung makatotohanan pa ito, inamin ni Balisacan na kailangan na itong i-adjust dahil sa inflation pa lamang ubos ng 64 pesos kada araw sa pagkain o 20 pesos per meal. Ngunit ipinaliwanag na hindi lamang nila binabagong sukatan para makita kung epektibo ang mga polisiya at programa ng pamahalaan sa pagpapababa sa poverty incidence.
Anong amount para masabi na poor sila? Food poor, yeah. Food poor sila. For as of 2023, Madam Chair, the monthly food threshold for a family of 5 is 9,581 pesos. That's comes out to about 64 pesos per person. Yeah, the basket has not been changed for some time, Your Honor. Although the value of that basket has been adjusted for inflation. So yung adjusted for inflation na yan, we'll be revisiting I think it's due for revisit of this, the poverty threshold natin kasi medyo matagal na rin, more than a decade na yon since it was set, and I think that the changes in the economy warrant a revisit already of the threshold. Inihayag naman ng chairman ng komite na si Senadora Grace Poe na hindi makukuha ng gobyerno ang tunay na antas ng kahirapan kung luma na ang gamit nilang sukatan, kaya dapat anyang mag-adjust. Dahil dito, pinarerepaso ng mga senador sa NEDA ang pagsukat nito sa kahirapan dahil hindi na umano makatotohanan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Umuelta itong si House Assistant Majority Leader Congresswoman Pami Zamora sa naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na puro daldal ang Kongreso. Kaugnay nito ay nagpahayag din ng iba pang mambabatas hinggil naman sa mga hakbang ng mababang kapulungan ng Kongreso. Yan ay kaugnay nga sa pagbalangkas ng Quad Committee na tatalakay sa mga isyu na kinakaharap ng dating administrasyon. Anya, mga ebidensya ay ipinresenta sa tamang komite at hindi sa media o kanino pa mang individual. Dagdag pa ng naturang mga hakbang, ang paghahain daw ng mga ebidensya ay dapat na dumaan sa tamang proseso kung saan ay dinidi naman ang issue na hindi pagdalo ng dating presidente upang ito sana ang magpaliwanag hinggil naman sa kanyang pagdepensa sa mga usapin may kinalaman sa kanyang nakaraang administrasyon. Ang Quad Committee, mga kabomboy, binubuo ng Kongreso upang talakayin nga ang mga issue patungkol sa illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators at extrajudicial killings na naitala noong nakalipas na administrasyon, kaugnay pa rin ng mga issue ng ipinagbabawal ng gamot noong panahon ng Duterte administration. Narito ang bahagi ng mga pahayag ni House Assistant Majority Leader Congresswoman Pami Zamora. Parang parehas lang naman kami ni President Duterte. Kami puro salita, paano naman siya? Pero ang totoong sasabihin ko ay, sa tamang komite talaga, maipapakita, excuse me, magjowa. Sa tamang komite talaga, maipipresenta ang mga ebidensya. Saan pa namin ipipresenta? Sa reporter na naman. Di dumaan tayo sa tamang proseso, di ba? Yun naman ho ang hinahanap. Bahagyan ng mga pahayag ni House Assistant Majority Leader at Congresswoman Pami Zamora
Samantala, ang dating Pangulo naman ay hindi pa nagpapalabas ng mga pahayag hinggil sa panibagong pahayag ng ilang opisyal dyan sa Kamara. Pero una nang dumistansya naman itong si Pangulong Duterte doon sa pag-uugnay sa kanya dito sa kanyang dating economic advisor na si Michael Yang. Biltangan ng dating Pangulo na dapat munang maghain ng sapat na ebidensya at matibay na patunay ang sinuman na nagkukonekta sa kanyang pangalan dito kay Yang upang maging lehitimo mano ang mga akusasyon at daanin ito sa proper forum. Narito naman ang mga bahagi ng pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. I mean, if you have proof, then present it. Do not make a general statement. You present proof so that I can bring it to the legal department. Bahagyan ng mga pahayag naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa mga pasaring umano na nagkakaladkad sa kanyang pangalan. Samantala, naniniwala naman si International Criminal Court Assistant to Counsel Attorney Cristina Conti na malabong maging insider witness si Senator Ronald Bato de la Rosa sa nagpapatuloy na investigasyon ng ICC sa umano'y nangyari na extrajudicial killing sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Conti, bilang dating hepe ng Philippine National Police, si De La Rosa ay isa ito sa mga responsable sa mga nangyaring patayan sa ilalim ng controversial na drug war. Paliwanag pa ng Attorney Conti na ang hinaharap daw ng ICC ay ang mga pinaka-responsable sa malawakang drug war. Sa panig naman ni dating Pangulong Duterte, ang nagsisilbing ebidensya sa kanya ay ang mga inilabas niyang statement o pahayag at mga inilabas na pulisya habang siya ang Pangulo pa ng bansa. Para naman kay Senator De La Rosa, siya umano ang nagsilbing implementer bilang dating hepe ng pambansang pulisya. Kung maalala, nagsilbi nga bilang hepe ng Philippine National Police ang naturang senador mula yan July 1 taong 2016 hanggang April 19 ng taong 2018. Sa ilalim ng kanyang mga liderato, pinirmahan niya ang Command Memorandum Circular 16-2016. Ang memo na naglalatag sa mga guideline at polisiya ng susunod sa Project Double Barrel kung saan sa ilalim nito ay ipinatupad ang Oplan Tukhang. Si De La Rosa ay kabilang sa mga naunang tinukoy din ng International Criminal Court Office of the Prosecutor bilang suspect sa nagpapatuloy na investigasyon. Kabilang din dito sina dating PNP Chief General Oscar Albayalde, dating PNP Criminal Investigation and Detection Group Chief Major General Romeo Karamat Jr., National Police Commission Commissioner Edelberto Leonardo at dating PNP Chief Intelligence Officer Brigadier General Eliazar Mata, na kasalukuyan ngang hepe ngayon ng Drug Enforcement Group. Sa iba pa nating balita, nilinaw ni Philippine Institute of Volcanology and Seismology o ng naturang tanggapan na hindi totoo yung kumalat na report online na nagsasabing pumutok ang bulkang Mayon. Kaugnay nito ay nanawagan ng ahensya na agad na iulat at tumulong na lamang para mapigilan ang pagkalat ng naturang clickbait post may kinalaman dyan sa Mayon Volcano. Ayon nga sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, walang pagsabog na nangyari kamakailan sa naturang bulkan at tinaabisuhan ng publiko na huwag magpakalat ng misleading information na maring magdulot ng pagkalito at pagkatakot sa ating mga kababayan. Payo din ng ahensya na iberipika muna ang mga balita mula sa mapagkakatiwalaang source bago naman ito ipakalat o i-share sa inyong mga kakilala. Samantala, batay naman sa monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nitong araw po ng Miyerkules sa aktibidad ng bulkan ay nakapagtala ng isa lamang na volcanic earthquake at isang rockfall event na may mahina na banaag o yung crater glow kaninang madaling araw na naaninagan lamang gamit ang teleskopyo at hindi po ito makikita ng ating mga mata na
kasalukuyan. Halimbawa ay tatanaw ka dahil itong mga kabombo ay mas visible kapag gabi. Nananatili namang nakataas ang alert level number 1 o low level unrest lamang sa naturang bulkan simula pa yan noong Marso 5, kaya't pinapayuhan lamang yung publiko na pumasok doon sa mga ligtas na lugar at bawal na bawal pa rin dyan sa permanent danger zone dahil nga sa banta ng rockfall event at sudden steam driven o phreatic eruptions. Samantala, iniulat naman ng Philippine Navy ang pagbisita ni Flag Officer in Command Vice Admiral Toribio Adasi Jr. sa Vietnam People's Navy kamakailan. Ang naturang pagbisita ay tumagal ng 3 araw. Ayon sa Navy, nakausap ni Adasi Jr. ang mga matataas na opisyal ng Vietnam Navy na kinabibilangan ni na Deputy General Staff to the Vietnam People's Navy Lieutenant General Nguyen Trong Binh at Vietnam People's Navy Commander-in-Chief Vice Admiral Tran Thanh Nguyen. Binisita rin ng mga Navy personnel ng Pilipinas ang 79th Brigade of Naval Region 1 ng Vietnam, kung saan sinaksihan naman ng mga ito ang live drill ng isa pong coastal defense system ng ating naturang bansa. Samantala, ayon naman kay Philippine Navy spokesperson Commander Jan Percy Alcos, ang pagpupulong ng dalawang Navy daw ay nagpapakita yan ng commitment sa pagprotekta sa mga mangingisdang nagagawi sa West Philippine Sea, kung saan kapwa may claim ang Pilipinas at Vietnam. Bahagian niya ito ng pagtutulungan din ng dalawang bansa sa kabila ng territorial dispute. Noon nga pong nakalipas na linggo lamang, isinagawa din ng Pilipinas at maging ng Vietnam Coast Guard ang joint drill sa May Manila Bay at West Philippine Sea, kung saan isa sa mga naging sentro ng ginawang drill o pagsasanay ay yung paggamit ng water cannon para po yan sa firefighting technique. Oras natin sa buong kapuluan, 25 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Inigyang diin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na tanging ang mga kandidatong nagpapahalaga sa kapakanan ng mga Pilipino ang kanilang susuportahan o ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP laban sa 2025 midterm elections. Kung maalala mga kabombo, marami ng mga dating miyembro ng naturang partido ang sunod-sunod na kumalas, kasabay na rin ang lumalalang hidwaan sa pagitan ng mga Duterte at Marcos. Marami sa mga tumiwalag ang sumama na sa partido ng administrasyon. Ayon naman kay dating Pangulong Duterte, bagamat susuportahan ng kanilang panig ang mga natitirang miyembro ng partido, mananatilian niyang prioridad ng kanilang grupo ang mga kandidato na makikitaan ito ng pagpapahalaga sa kapakanan ng mga Pilipino. Nakahanda rin umano ang kanilang grupo na sumulong sa sunod na halalan kahit na limitado lamang ang kanilang magiging lineup o bahagi ng kanilang mga kandidato na ilalatag sa paparating na halalan. Sa iba pang mga balita, binawasan ng United States Department of Agriculture ang forecast nito para yan sa posibleng aangkatin ng Pilipinas na bigas para sa taong ito at sa 2025. Batay sa bagong forecast, maaring mas mababa ng 100,000 metrikong tonelada ang aangkatin ng Pilipinas kumpara yan sa nauna nitong inilabas na projection. Kung maalala, umabot nga sa 4.7 million metrikong tonelada ang projection o pagtaya ng US Department of Agriculture na aangkating bigas ng ating bansa ngayong taon at sa susunod na taon. Gayunpaman, sa huling forecast ng ahensya ay maaring humigit kumulang 4.6 million metrikong tonelada na lamang ang aangkatin sa kaparehong taon. Isa nga sa mga dahilan ng US Department of Agriculture ay ang bumagal daw na pag-angkat ng Pilipinas mula sa bansang Vietnam. Batay sa kasalukuyang datos ng Bureau of Plant Industry, mayroon ng kabuuan na 2.49 million metrikong tonelada ng bigas na dumating sa Pilipinas mula yan Enero ng taong kasalukuyan hanggang nitong unang linggo ng Agosto. Mahigit 1.88 million metrikong tonelada naman ng mga inangkat na bigas ay mula yan sa Vietnam. Ito ay katumbas ng 75.5%. Sa iba pa nating balita,
Walang nakitang bakas ng langis o kemikal sa mga sample na nakuha nga doon sa isda at mga shellfish mula yan sa 7 lugar sa palibot ng Manila Bay matapos na lumubog ang MT Terra Nova na nagdulot naman ng malawakang oil spill nang galing dyan sa may area ng Bataan. Ayon nga sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, lahat ng fish samples mula po yan sa Navotas, Manila, Parañaque, Las Piñas, Bataan, Bulacan at maging sa lalawigan ng Pampanga ay negatibo doon sa oil at grease contamination. At gayon din ang fish samples mula naman sa lalawigan ng Batangas, partikular na sa Nasugbu at Lian at maging sa Calatagan ay negatibo rin sa naturang traces. Bunsod nga nito ay sinabi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa publiko na ligtas kainin ang mga isda mula sa Bataan, Bulacan, Pampanga, Batangas at Metro Manila, partikular na sa Navotas City, Parañaque City at Las Piñas City. Samantala, hindi pa rin naman ligtas para sa human consumption ang mga isda at shellfish na makukuha sa Cavite base na rin sa isinagawang sensory evaluation ng mga eksperto. Tanging ang Commission on Audit lamang ang maaaring makapagpatunay kung may nangyari bang mishandling sa 2024 budget. Ito ang naging pahayag ni Department of Education Secretary Sani Angara nang matanong hinggil sa umano'y mishandled ang pondo ngayong taon. Sa Malacanang briefing, sinabi ng dating senador na makikita naman sa ulat ng Commission on Audit kung may hindi tama na paggugol o paggasta sa pondo. Nagsisilbi rin anyang represensya o referensya daw ng Commission on Audit report sa mga pagdinig na ginagawa kapwa sa mababang kapulungan at Senado at mula doon ay natukoy kung may mali sa paggugol ng pondo. Kaugnay nito ay tumanggi naman na magkomento ang kalihim sa umano'y mishandled na 2024 budget sa pagsasabing hindi naman daw tumbok o specified ang nilalaman ng naturang aligasyon. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Hinimok ni Bayan Muna Party List Chairman, Attorney Nery Colmenares, ang Kongreso na usisain ang paggugol ng mga opisyal ng gobyerno sa kanilang Confidential at Intelligence Fund nitong nakalipas na taong 2023 at ngayong 2024. Ayon sa abogado, mahalaga ang investigasyon sa naturang usapin kung saan ay binabanggit nito ang kawalan umano ng transparency sa Confidential and Intelligence Fund spending ni Vice President Sara Duterte. Ipinunto pa ng dating mambabatas na ginugol ng pangalawang Pangulo ang kabuang 250 million pesos na kanyang Confidential at Intelligence Fund sa loob lamang ng halos 4 na buwan. Una ay ang 125 million pesos na kanyang intelligence fund na ginugol daw noong Pebrero 6 hanggang Marso 29 ng taong 2023 o sa loob lamang ng 50 araw. Ikalawa ay ang 25 million pesos na Confidential and Intelligence Fund na ginastos mula naman Abril 25 hanggang Hunyo 30 ng taong 2023 o mahigit 2 buwan lamang base na rin sa impormasyon na nakalap ng kanilang grupo. Git nga ng dating mambabatas na dapat din na ipaliwanag ng Vice Presidente kung paano niya ginugol ang 125 million pesos na kanyang Confidential and Intelligence Fund noong Disyembre ng taong 2022 sa loob lamang ng 11 araw. Ayon pa kay Colmenares, hindi dapat na pahintulutan ang Confidential and Intelligence Fund dahil inililihis nito ang kinakailangang pondo mula naman sa mga pangailangan ng mamamayan. Maliban pa dyan ay dun sa mga vulnerable sector na siya dapat ang nakikinabang at yan ay napupunta naman sa korupsyon dahil hindi naman isinasa publiko ang nilalaman ng pinaglaan ng gastos. Kaugnay nito ay nanawagan pa ang naturang dating mambabatas sa Commission on Audit na ato pa rin yung mandato nito na i-audit ang naturang mga Confidential and Intelligence Fund. Nabuhay nga ang usapin tungkol sa Confidential and Intelligence Fund dahil naman sa nakaambang mga investigasyon dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso.
Mantala, mamaya po kukuha tayo ng update dahil ang Philippine National Police tuloy-tuloy pa rin itong isinasagawa pong paghahanap kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy at nangako sila na hindi sila susuko sa paghahanap. Mamaya yan, samantala sa iba munang mga balita. Sa mga karagdagan pa natin balita, mananatili pa rin daw na toll-free. Good news yan para sa bagong bukas na Sukat Interchange Segment 2 dyan sa may C5 link ng Cavitex. Ayon nga sa Philippine Reclamation Authority, mananatili ito hanggat hindi pa naglalabas ang Toll Regulatory Board ng Notice to Start Toll Collection. Ayon nga sa ahensya, hindi kinakailangan magbayad ng toll ang mga motorista na manggagaling naman sa lalawigan ng Cavite at mag-e-exit sa may Segment 2 ng C5 link at pabalik. Ang Cavitex mga kabombo na Segment 2 ay isa na itong 1.7 na kilometro na expressway na kumukonekta naman sa Cavitex sa Regional Road 1 mula po yan sa Parañaque Toll Plaza patungo naman ng Sukat Interchange. Kung maalala, una nang inirekomenda ng Philippine Reclamation Authority ang nasa 30 araw na toll suspension sa lahat ng segment ng Cavitex kasunod na rin ng ginagawang inaugurasyon at yan ay pinangunahan pa dati ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong Hunyo 21 ng taong kasalukuyan. Kinabibilangan ito mga kabombo ng segment dyan sa Parañaque, Las Piñas, Taguig, Bacoor at maging sa Kawit, Cavite na nagtagal naman hanggang nitong 31 ng Hulyo ng taong kasalukuyan. Samantala, balikan po natin ang kasamahan natin mula dyan sa may Camp Crame dahil ito nga po nga pagpapatuloy pa rin ang paghanap ng Philippine National Police. Kamustahin po natin mula yan sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Nangako ang Philippine National Police na hindi sila susuko sa paghahanap sa puganting pastor na si Apollo Kibuloy. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang manhunt operation sa kabila ng kabiguan na mahanap ang pastor noong August 9 nang muling magsilbi ang National Bureau of Investigation ng warrant of arrest sa mga akusado sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City. Tuloy-tuloy pa rin naman po yung ating manhunt operation last week. I think sama-sama naman po tayong na-monitor na nagpunta po doon ang NBI at wala po silang nakita but hindi po tayo susuko. Yun po yung commitment ng ating PNP. Tuloy-tuloy po itong ating efforts at sabi ko nga we are receiving a lot of information but just the same we have to vet and validate itong mga information po na ito before we could come up with another police operation if there will be one. Una nang iniulat na aminado ang PNP na aabutin ng ilang pang-araw ang paghahanap sa pastor dahil sa lawak ng compound na may 30,000 hektarya na pinaniniwala ang hideout nito. Ayon kay Fajardo, isa ito sa mga kinakaharap nilang hamon, lalo pat may mga iniuulat na may underground sa KOJC compound na may lagusan umano papuntang Davao Airport. Patuloy daw na pinag-aaralan ngayon ng Philippine National Police kung ano ang magiging magandang approach sa susunod na hindi madadamay ang mga inosenteng tagasunod nito na nagbabantay at humaharang sa kanilang operasyon. Samantala, sa ibang balita naman, inanunsyo ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na sa pakikipagtulungan sa Office of the Vice President, naglunsad sila ng libreng sakay para sa mga commuters na bumabiyahe mula PITX Panaig, Cavite. Ayon sa pamunuan ng PITX, ang mga pasahero ay maaaring sumakay sa shuttle sa Gate 6 kada Lunes hanggang Sabado. Ang morning trip ay mula alas 5 ng umaga hanggang alas 9, habang ang afternoon trip naman ay alas 5 ng hapon hanggang alas 9 ng gabi. Ang libreng sakay para sa lahat ay may layuning pag-aani ng pagkukommute ng mga pasahero. Ito ay sa gitna na rin ng pagsisikap ng gobyerno na tulungan ang publiko at magbigay ng ligtas at libreng transportasyon. Dagdag pa rito, ikinatuwa rin ng ibang pasahero ang VIP experience sa naturang bus dahil may komportabling upuan ito na may mesa at may QR code para sa libreng wifi na nagbibigay umano sa kanila ng mas komportableng biyahe papuntang Naig, Cavite. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Mga kabombo, ito mahigit 6 na kilo ng droga, 41 million pesos na street value po nito na hawak ng mga otoridad matapos ang drug buy-bust operation dyan sa Bacolod. May update dyan ang Bombo Radio Bacolod.
Inihanda na ng mga pulis ang kasong isasampa laban sa 28 anyos na lalaki na subject ng drug bypass operation dito sa lungsod na Bacolod kung saan mahigit 41 million pesos na halaga ng suspected shabu ang kanilang nakumpiska. Ang main subject ay kinilalang si John Philip Del Yomo, walang permanenteng trabaho at nakatira sa Purok Malipayon, Barangay 35 nitong lungsod. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Glenn Soliman, pinuno ng Regional Drug Enforcement Unit ng PRO6 na isagawa ang bypass operation sa bahay ni Del Yomo kagabi sa tulong na Bacolod City Drug Enforcement Unit. Sa pamamagitan ng confidential agent, nakabili ang mga pulis ng isang pack ng suspected shabu kay Del Yomo at ito ay nagkakahalaga ng 60,000 pesos. Nang na-consummate na ang bypass operation, na-recover pa sa possession ni Del Yomo ang karagdagang illegal na druga na umaabot sa 6 na kilo at 80 gramos na nagkakahalaga ng 41,344,000 pesos. Cash na 16,000 pesos na pinaniniwala ang drug proceeds at cellphone na ginagamit nito sa illegal transaction. Ayon kay Soliman, mahigit isang buwan na ang kanilang monitoring kay Del Yomo matapos nakatanggap ng impormasyon na siya ay nagtatago ng drug supply na inihatid dito ng ibang drug personality sa Bacolod. Ang 6 na kilong shabu na na-recover kagabi ayon kay Soliman ay kakarating lang sa bahay ni Del Yomo at pinaniniwala ang nagmula ito sa labas ng Region 6 dahil sa packaging nito. Batay sa social investigation ng RDEU, walang permanenteng trabaho si Del Yomo, ngunit nakabili ito ng bahay na palaisipan din para sa kanyang mga kapitbahay kung saan ito kumukuha ng pera. More or less 6 kilos and ang SDP value niya po ay umabot sa 41 million plus po. We are conducting thorough investigation regarding sa nakuha natin na bullion of illegal drugs kay Philip. Dahil sa assessment namin, hindi lang siya nag-iisa or maaari pong may upper line ba siya or may source siya. Yan ang ulat mula rito sa lungsod ng Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Erdin Bayonita Arroyo para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio! Bombo! Ang Philippine National Police naman nakahuli ng mahigit 500 na wanted persons sa Western Visayas sa month-long operation nila noong buwan ng Hulyo. Kaugnay niyan, may karagdagang report ang Bombo Radio Iloilo. Umaabot sa 572 na mga wanted persons ang nahuli ng pulisya sa buong Western Visayas sa month-long operation sa buong buwan ng Hulyo ngayong taon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, tagapagsalita ng Police Regional Office 6, sinabi nito na ang pagkahuli sa nasabing mga wanted persons ay resulta ng mga police operations na isinagawa ng iba't ibang units ng pulisya sa rehiyon. Ayon kay Solis, sa nasabing bilang, 66 ang mga most wanted persons at 506 naman ang other wanted persons. Ang Iloilo Police Provincial Office naman ang may pinakamataas na bilang ng mga narestong most wanted persons na may 22, habang ang Negros Occidental Police Provincial Office naman ang nanguna sa may narestong other wanted persons na may 246. Nanawagan naman si Solis sa iba pang mga wanted persons na sumuko na sa mga otoridad. For the month of July, sa ating manhunt operations or sa ating paghahabol sa mga tao na mayroong warrant of arrest, nakahuli po tayo ng 572 wanted persons for month of July this year. And from 572, 66 yung na-classified natin dito as most wanted persons and 506 yung other wanted persons. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, yung pagsisiyasat o yung pag-inspeksyon sa mga karne, dyan sa mga slaughterhouse sa pamilihan, mas sinigpitan ngayon, lalo na dyan sa area ng Region 1 o dyan sa may Ilocos Region. May nakalap na impormasyon ang Bombo Radio Dagupan.
Nakaalerto ang mga meat inspectors upang tignan ang kalagayan ng mga karne sa mga slaughterhouse at palengke bilang pagbabantay sa African Swine Fever. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Dr. Orlando Ong Soto, ang Director 2 ng National Meat Inspection Service Region 1, mahigpit na binabantay ng mga otoridad ang mga kahina-hinalang mga karne na walang kaukulang dokumento at inspection certificate. Babantayan naman ng National Meat Inspection Service at local government units ang border at quarantine checkpoints para masigurado ang legal na pagpasok ng mga karne. Kaugnay nito, nagpaalala si Ong Soto na hindi madaling mapeke ang kanilang dokumento tulad ng meat inspection certificate at madali lamang nilang matukoy ang peking papeles. Sinabi din niya na maaaring magbayad ng umaabot sa 200,000 pesos ang mga mahuhuling nagbebenta ng karneng may sakit at para sa may peking dokumento, maaari namang maharap sa administratibo nga kaso. Gayunpaman, wala pa silang nakikitang nagbebenta ng ipinagbabawal na karne sa pamilihan. Samantala, pinaalala din ni Ong Soto na i-report na lamang sa kanila agad kung nakitaan ng sakit ang alagang baboy upang mapigilan ang pagkalat nito. Mas maiging kontrolin at ilibing na ito kaysa ibenta pa sa merkado. Dapat din pa higpitan palalo ang biosecurity sa pamamagitan ng mga disinfectant at pagbabawas paglabas-pasok ng mga tao sa loob ng farm. Dagdag pa niya, panatiliin din ang pagbebenta ng preskong karne. Better na wag silang magtinda kasi yung karne na uutangin nila doon sa supplier, makokondemn na, mape-penalize pa sila. 200,000 yung fine na na-impose natin doon sa mga first offense ng pagtitinda ng mga may sakit na karne. So, kaya yun yung advice namin sa mga meat vendors natin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo JB Zarcilla nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ang tinagurian naman ng manlilikha ng bayan na si Magdalena Gamayo, ipinagdiwang ang ika-100 taong kaarawan sa Ilocos Norte. Kaugnay yan, kuha tayo ng detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Lawag. Idinaos sa Plaza del Norte sa bayan ng Paway dito sa Ilocos Norte ang selebrasyon ng ika-100 kaarawan ng tinaguriang manlilikha ng bayan na si Magdalena Gamayo. Dumalo sa programa ang mga opisyal mula sa bayan ng Pinili sa pangunguna ni Mayor Romel Labasan kasama ang pamalaang panlalawigan na pinamumunuan ni Governor Matthew Marcos Manotoc at si Miss Universe 2018 Catriona Gray. Ayon kay Mr. Sunny May Bawek, apo ni Nana Magdalena, nais nilang ipahayag ang kanilang taus-pusong pasasalamat ng dumalo lalo na sa National Commission for Culture and the Arts na nag-organisa ng pagdiriwang ng ika-100 kaarawan ni Nana Magdalena. Ibinahagi niya na sa kabila ng edad ni Nana Magdalena ay nakakarinig, nakakapagsalita at nakakakita pa rin bagaman may mga pagbabago sa kanyang paningin. Kaugnay nito, sinabi niya na mula noong bata pa si Nana Magdalena, ang paghabi ang paboritong libangan niya sa buhay. Lubos po yung naging kagalakan namin at lubos po yung aming pasasalamat lalo na po sa kagawaran ng NCCA dahil sila po yung nag-organize ng ganitong event para sa lola ko po. Kaya at sa lahat po ng mga nagmamahal sa lola po namin, maraming salamat. Samantala, nagpasalamat si Nana Magdalena sa lahat ng dumalo at nagmamahal sa kanya sa pagdiriwang ng kanyang ika-100 taong kaarawan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Lawag. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Ramdi Kimuyuga para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Hindi lamang sa pamamagitan po ng ating Facebook Live programs, kundi marami pang platform kung saan available din na masusubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines. Nariyan ang Bombo Mobile Application o Bombo Mobile App.
Meron din tayo mga kabombo na YouTube channel at maging sa TikTok at yung Facebook live programs natin. Diyan sa bahagi ng Visayas, so mga Ilonggo speaking, nariyan po ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas at kung kayo naman ay Cebuano speaking, para po naman sa inyo, Bombo Radio Cebu. Doon sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo at sa mga Waray ay Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba Kastra Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata para sa kapayapaan. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto sa Gyapon, Komprimo Bombo Chama Blanco Hoven. Standby sa aton sining mga kabombo, atensyon sa mga kultura naton riya sa palibot sa syudad sa Iloilo. Ulo aligmat na kita, hindi nga sila nga ulo aligmat, dapat siniyang mag-aligmat na kita. No, kay sa karon ginakabig na sa City Health Office nga makaalarma ang kaso sa dengue hemorrhagic fever. Bangon nga na labot na ang alert threshold sini. Sa aton sining mga kabombo sa bahing karon sa probinsya sa Iloilo. Di may nagsaka na to sa Napulo ang patayo. Pero dire kita na sa bahin niya sa syudad sa Iloilo. Check ta si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Ginakabig sang Iloilo City Health Office Bombo Cham nga alarming ang nagasaka ang kaso sang dengue diri sa bahin sa syudad sa Iloilo matapos nalabot na ang alert threshold sa subong nga semana. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Dr. Roland Fortuna, Assistant Department Head sa nasambit na opisina, iyang ipahayag nga naglabot na sa 642 ang record nila nga kaso sang dengue halin sa nga January tubtob subong nga adlaw. Kag tiginalantaw man diri nga nakatala na abi i-activate ang hydration unit nga nakaplastar sa may Lapas Maternity Clinic para sa mga mild cases sa nga dengue nga ni Bombo Cham. Sunod ni Dr. Fortuna, ginatun-an man ang pagbutang sang isa ka team nga para sa consultation nga maga-duty sang 24/7 para sa mga ginaladahan
ng mga dengue-related cases. Plus tala diri nga kung makabatyag bisang simptomas ang usa ka pasyente na ginadudahan nga dengue, may ara dengue fast lane ang tagsa ka mga district health centers. Pagkatapos sina kung upon consultation is mild case lang gidman, amo na pwede siya ma-refer for hydration pero kung dako ini siya nga kaso bombot siya kasi hindi maayo, ginalantaw ini siya nga i-plaster sa mga diretsyon gidabi sa ospital bombot siya. Kaga kung may COVID pagid isa pagid ini siya ka mga ginalantaw man nga instances, kung may COVID ka na kag may dengue ka pa basi i-refer dito kag gina-plaster naman nga para i-activate ang COVID lab sa may molo para dito i-hydrate bombot siyam kagahatagan sang nagakaigong atensyon ang mga pasyente. Naibaluan nga libre man ang konsultasyon sa tagsa ka mga health centers, kaupod ang ining mga bulong pati ang mga hydration nga bulong like ang oral kag ang IV man bombot siyam. Kag sa subong ginalantaw nga ginahambal diri sa City Health Office na hindi recommendable sa mga ginikanan na magpainom sa ilang mga kabataan sa mga energy drinks kami para sa hydration. At the same time, sa mga estudyante naman riya bombot siyam, ginalantaw man o nag-recommend man riya sa City Health Office na kung tani ipaiway man sa mga eskwelahan ang pag-requirement nabi sa pagsuksok sa mga prescribed uniform, especially in mga palda sa mga kabataan, ang ating magsuksok na lang sila sa jogging pants at mga long sleeves para natin matapna manabi ang pagkagat sang lamok kag istoryahan nila si Mayor Jerry Treñas na posible magpagawa ng executive order or mitingon abi ang mga eskwelahan regarding sa among kini nga pagtulungan bombot siyam. Pamatian tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Dr. Roland J. Fortuna sa nga may interview. Napastar lang anay namon will be giving the details gid kung paano later kung kilanlan gid namon i-open ang hydration unit just to decongest aton hospitals. That's why sige-sige amon monitoring sang bed utilization naton sa mga hospitals diri sa city sa Iloilo. Amon yung pinaka-importante no kay dasig ni ma-dehydrate ang mga patients with dengue. Ang makapin pang mga lapsag naton. So gina-IV-han namon kag tapos gina-observe for 24 hours to 48 hours. Usually within 24 hours kung hindi gid siya mamati, it's a sign nga kilanlan na siya i-admit sa hospital. Ang iban usik lang kung isa sang bed sa hospital, sang space nga pwede man lang iban sa balay nga ma-hydrate. However, kung kung sa balay hindi lang mabantayan kung sakto ang pag-inom kapin pa kung bata sa mga rehydration ang ORS naton nga ginapainom na. So at least kung ara sa hydration unit ma-monitor sang sakto kung sakto ang intake ya sa ORS. Kung ang City Health man, tanang nga district health centers, may ara nga kita nga mga dengue fast lane. Kung diin nga kung suspect na dengue or may symptoms ng dengue, priority ni sila nga ginakonsulta naton. And we're giving also dengue test para sa ila. So far kay balan mo may sugar ang sports drink. Why kami ga-encourage na. May ara kita ang Orisol or the ORS nga ginahatag namon. That's the appropriate nga ginahatag for those nga kilanan ni hydrate. So far why kami kay may ara makita ginahatag nga proper nga for hydration. Hatag na naton nga service libre halit sang sugod sang 2019 sang pag-outbreak naton. Ang mga IV fluids nga gina-hydrate naton sa ila kung kilanlan gid mga IV nga analgesic kag antipyretic mga paracetamol nga IV gahatag kita. Kag continuous ang monitoring na sang CDC platelet kay may standby kita da nga mga medtech nga kung diin every pila ka oras gina-check gid ang platelet count kapin pabalantayan nga pag-admit nubo na nga daan ang platelet. So sige ato nga monitoring na sa ila. Sa ato nga ginaanhan namon kay with COVID pasubong, ang sa una ga-walk-in lang nada sa Lapas Maternity. Subong ang ginaanhan naton is dapat na-check anay sang aton nga district health center before nga i-refer na dito. Ang problem lang namon kung after 5 na bala. So ginapanumduman pa how we can do this. Maybe we can put another team nga ara lang daya maghulat kung gabi gid man to check
Kag syempre may mga isolation protocols pa ta for COVID. Napanumduman pa namon kung sa diin namon ibutang ang testing for COVID prior to admission sa hydration bala. Kung dito lang sa dalom sa lapas maternity or kilanlan gid namon anay dito sa COVID lab. Kaya ang initial nga plan for those nga i-test, kung mag-positive siya, will be putting up a hydration unit for COVID nga may dengue sa COVID lab na lang mismo. Will be putting up dito sa area kung diin sila i-hydrate. Pero on the works pa man, kay we're also thinking nga ang RT-PCR will be done sa sagwa na sang lapas maternity para why not travel. So, ginaanhan pa naman kung anong pinaka-effective kag pinakamayo anay nga obrahon para sa hydration. Yes, no, kay ang sa 4S strategy naton, yung isa sina is dapat may ara kita protective clothing. Self-protection naton, one of the 4S. Kung sa mga kapinpa sa mga babae nga kundi palda ang ilang uniform kung pwede kapinpa kung to balaan sa hospitals kado damo lamok sa ilang area nga kung maka-uniform nga jogging pants mas maayo gid. Go lang tapos at least long pants para sa katutal hindi na gid man muna ka grabe ang init gid subong pwede na kita ka pants anay sa just malikawan lang ang pagkagat sang lamok. Yes, ang alarming na pag that's why nga ginasigihan gid naton ang kampanya against sa dengue. Kung makita naton, gi-expect gid man kami nga during this time masaka gid siya ang dengue. Ang sa tanan nga mga cases naton sa mga previous years, amo gid ni siya nga mga time nga gasaka. That's why kung kita niyo sa curve to, dara gid na siya nga area ang gasaka. Gi-expect kami nga masaka siya. Hopefully hindi lang magsigi-sigi. Gel? Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton diri si Dr. Roland J. Fortuna sang City Health Office. Si amo sina ang padayon sa gihapon nga panugdog sa city government when it comes sa pagpaninlo kag pag-check ya sa ilang mga palibot kay kiining kaso sang dengue bala Bombo Cham tama naman ini sang kabalantayan sa bahin sa probinsya gani ni ara na sang outbreak na gin-declare kag so far amo kini ang kinalantaw man nga prevention gid sa bahin sa tagsa ka mga pumuluyo or tagsa ka mga panimalay sa mga taga syudad sa Iloilo, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichigirtan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan, no? Sa aton man sining mga past experience sa pagsaka sang kaso sang dengue fever diri sa bahin sa syudad sang Iloilo, no? Siguro sa kay Dr. Fortuna hindi na kita kinahanglan nga base i-open ta pa, base kinahanglan ta pa i-open ang hydration center o kung ano man ang ginatawag nyo sina sa aton sino magkabombo. Siguro kay nalabot naman ang alert threshold nagkadapat lamang nga ibuksan nyo inasubong kag preparahan na ang posible nga magakinanglan sang nasambit sinang serbisyo. Hindi ta napagulaton nga may magtulurong ang mata, hindi ta napagulaton nga may malala na siniiya nga manifestation sang dengue sa isa iya ka tawo, sa isa iya ka bata o kung adult man kagamo pagambal ato na ba tay buluksan na gid man gali. Sa aton sini karon nga mga kauturan mas dapat iyang preparado kita sa aton sini nga mga kabumbu mas dapat kag nagakadapat gid lamang nga mas abanse kita sa preparasyon sa aton sini nga mga taga Palamati kag samtang nga ginapreparahan naton ang posible nga pag-address or paghatag sa nagakigo sini iyang pagbulong treatment sa mga infected sa dengue hemorrhagic fever, no? Mas mayo man siguro nga ti amat-amaton tamare nga magpatigayon sang ginatawag sining prevention. Sa subong siniya nga mga chimpo sa aton sinimatag Palamati kung nagalibot gani ining mga opisyal, no? Kag mga aspiring city councilor para iya sa ila sininga kandidatura
mas labi kag labaw sa karon nga dapat maglibot man ang aton siniya nga mga kung hindi man opisyal sa aton sinimatag palamati, ti mga tawo diray sa bahin sa Iloilo City Hall, sa Iloilo City Government nga nagatutok karon sa sining kaso sang dengue diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Pamarangay kamo, no? Pwede nyo magamit ng instrumento in the guise sa pag-promote nyo sa inyo sa nga kaugalingon. Libot kamo sa barangay, coordinate kamo sa mga punong barangay, panglantaon nyo dira kundin ng mga lugar sa isa ka barangay sa aton sinamatag palamati ang posible mangin breeding ground sang dengue sa aton sinamatag palamati. Kag kon mapatigayon ina, mas labi kag labaw nga tagsa sinig iya ka household, magpanglimpyo man kamo sa inyo sinig nga tagsa kaugsaran. No? Kung may mga nagatinambak dira nga mga basura, no, nga sarang iyang tiniran sang tubig nga mangin breeding ground sang lamok, gilayon nyo ina sinibanwa nga igubon. Kag ipabalo sa mga barangay official, kag sa mga barangay official man sa aton sinimatag palamate, libot man kamo sa inyo siniya tagsa ka mga barangay, kay base may mga nagatinumpok dira nga basura, may mga nagatinumpok dira kun ano nga sarang iya nga tiniran sang tubig, kag amo ang halinan nga magdamo iyang lamok sa inyo sini nga barangay, kag magdamo ang kaso sang dengue sa inyo sini nga puluyan or sa inyo barangay rather. Amo na lang ambal sini naton banwa nga dapat pulihan taniya ang problema sa dengue. Pululihan tani hindi iya kay trabaho lang ini sa bahin karon iya sa City Health Office, sa bahin sa City Government, kunti kita mismo dapat mangin responsable man, no, nga magtipig sa aton sini nga palibot agud to, no, nga ma-prevent malikawan naton ang pagtaas or pagdugang sang kaso sang dengue hemorrhagic fever diri sa bahin sang syudad sa Iloilo. Sa probinsya, pilanak bilog patay to, napulo ng patay. Bangod iya sang dengue sa bahin karon sa probinsya sa Iloilo. Tiyan mo ning dapat sinisumong iyang tutukan kung ng kalabanan nga sa mga opisyal dira sa syudad, particularmente sa mga barangay affairs, di ba? Tichansan nyo na ni Subong. Hatagin nyo man sang kay gayunan ang interes sa mga pumuluyo, no, nga mayara sang pagpamahog karon nga posible nga magkadinggi sa ila nga barangay. Libot kamo sa barangay, unahon nyo i-prioritize yung kampanya batok dingge. Kag isusalot nyo man ng kampanya sa kung sino man yung inyo sini nga ginaduso nga magkandidato. Dino okay man, do pwede man sa aton sinimatag palamate, hindi kay lilibot ko muna tapos sa pangampanya lang mo pangampanya sa interes sa inyo sa nga tagsa kauglingon, tagsa ka kandidatura, ulik din nyo man ang pumuluyo. Pahilayo lang, istorya man ni aton. Damo abikro magklamatay, kalabanan sini abikro mga butante, nagabuto na ginyam la, magklamatay bangod stingge, kung tibuhinan butante nyo. Di ba, Bumbumel? Por Diyos, por Santo. Di dapat dapat sinimanwa nga tutukan tayo karon, no, ipasulabit ang kampanya batok sa dengue hemorrhagic fever. Kay ang CHO, City Health Office, nagambal nga nalabot na kuno ang thresholdo. Kag liwaton ko lang Dr. Fortuna, sir, buksin nyo na mga hydration center nyo ni. No, hindi nyo na paghulata pa yung malukpan bla. Likawan ta ang mentalidad sang dulaon ta na ning mentalidad bala nang sang Pinoy. Nga kung hindi gani malukpan, hindi magkinarang-karang. Di ba? Standby 16 minutos na nakaligad sa takna sa ningalaw nating ubon taning dingging isyo ni. Standby kay ginatiwan tam labot dire ang linya karon ni Bombo Lindsay Bade. Ini may kantana naman iya sang kasos dingge dito sa may probinsya sa Iloilo. Sang damlag lang, may kilala kita nga nakapadulong sa ospital. Kag kalabanan nga ginadala sa ospital mga kabataan nga mayara sang hilanat. Kag as per information sa aton sinimatag palamati, pila ka mga ospital diri sa bahin sa syudad sa Iloilo ang
Why na yasang bakante nga kwarto? Oh, sa aton sini matag palamati. Di isa pa nakarason, Dr. Fortuna, sir, nga dapat nabuksan taning mga hydration center, ang mga pasilidades naton nga kung hindi makakater ang mga ospital diri sa syudad sa Iloilo, may dalaan kita sa mga infected or nagasufrer sa dengue hemorrhagic fever. Kag inang facility such as the hydration center sa aton sini Magkabombo ang makahatag sa nagakigo sini iyang atensyon sa mga positive sa dengue sa aton sini nga mga kabombo. Check ta si Bombo Lin Sibade kay sa probinsya pulo na tukunong patayo bangod man sa dengue. Lin, sa report ta please kamin. Nagdeklara na Bombotsam sa outbreak ang Iloilo dengue hemorrhagic fever at bangod sa sining pagtaas sa kaso sa dengue diri sa aton sa Iloilo province. Bombotsam nag-abot na no sa 4,595 ka mga kaso sa dengue ang na-record sa Iloilo Provincial Health Office from January 1 to August 10, 2024. Ang ining 4,595 kaso upang pugusan sa probinsya sa Iloilo, nalaki po Bombotsam ang pulo ka mga napatay bangod sa dengue. Bombo Lin, sa langit, marikonect kami simo kay nagautod-utod sining sulod rin mo on air para nga dro-diretso kita kag athag sa pagplastar sa aton sining mga kabumbo karon ang mga impormasyon nga imo man sining natipon direktamente sa bahin iya sa Provincial Health Office kag sa bahin sa probinsya man sa Iloilo sa provincial Kapitol. Kay manti nagakadapat lamang nga seryosohon nato ng isyu iyas dengue kiti kabalo naman kita kuno nung sarang nga mahalit sini sa ikayong lawas sa aton sini iyang Kasimaryo no sa aton sini isig Kaparyo sarang iniya nga makautas ang kabuhi mo. Hindi niya lango-lango, hindi niya siling yang tulutrang kaso lang ni. Sa aton sining mga taga palamati nga imnan mo lang sa labaab dira, imnan mo lang sa madamo sining tubig mo pawan ikaw. Sa aton sining mga kautura, balikan ta si Bombolin, please come back. Nagdeklara na Bombotsam no sa nasiling ko na ang Iloilo province ang outbreak bangod sa dengue, bangod sa mataas no nga na-record man nga kaso sang dengue diri sa aton sa Iloilo province with masobra 4,000 specifically yara na sa 4,595 ang kaso sang dengue from January 1 lang ina tubtob August 10, 2024 sa data no sang Iloilo Provincial Health Office sa 4,595 Bombotsam ka mga kaso, lakip na diri Bombotsam ang pulo ka mga napatay. So sa sining pulo ka mga napatay kun aton diri no nga pahatpaton, duha ang na-record nga patay sa Banwa sang Miagaw, isa sa Lambunaw, duha sa may Badyangan, tag isa naman ang na-record nga kaso sa Dingle, sa Igbaras, sa Barotac Nuevo, sa Banate, kag sa syudad sang Pasi. Na pakigamutan gani naton si Dr. Rodney Labis, ang Iloilo Provincial Health Officer 1 kag Chief sang Health Service Delivery Division sang Iloilo Provincial Health Office. Iya diri nga gipahayag Bombotsam nga mas maayo gid nga mangin agresibo ang mga pumuluyo no especially sa mga banwa or mga syudad or sa syudad sang Pasi. Abi kay ti ang syudad sa Pasi among may ang pinakamataas Bombotsam nga kaso nga na-record diri sa probinsya sang Iloilo nga ti mangin agresibo sa pagsunod no sa 4S strategy duguba na gani nga plaka Bombotsam ang aton diri nga mga opisyales nga ti masamino nga ginasaling ang 4S strategy Bombotsam ket may mga activities man nga ginahimo no sa bahin sang probinsya sang Iloilo na umpisahan ina gani kay ti pag imbukada pa lang ya sang tuig 2024 may mga ginpatigayo na nga mga limpyo Iloilo sa probinsya kung sa din ang mga local government units nag-upod man gani no galing kay ti ang problema lang gid kun kaisa wala bala ma-maintain Bombotsam sa bahin sa mga local government units or di gani sa tagsa ka mga komunidad, tagsa ka mga barangay na kung sa din ang iban diri nga mga pumuluyo tid do na gakalipat man Bombotsam sa ila man yang responsibilidad or obligasyon sa pagpaninlo sang ila nga og sarantiya makon mo nagligad lagid na semana Bombotsam yara pa lang sa masobra 3,000
nagdugan ang kaso sang dengue kag with just 1 week nga nga span Bombot Sam from August 4, 2024 to August 10, 2024 ang nagdugang nga kaso na yan sa probinsya sang Iloilo yara sa 994 cases. So madamo-damo na ina Bombot Sam pero ti sa bed occupancy sa bahin sang probinsya sang Iloilo hindi pagid man niya amo na kadamo gino kag may mga bakante paya nga hospital beds diri sa tagsa ka mga district hospital sa probinsya sang Iloilo ang ginapangamuyo kag ti ginalauman lang darino sang bahin sang provincial health office and also sa kay governor defensor nga hindi na bala madugangan pa kag matapna na gilayon ang dengue dariya sa may probinsya sang Iloilo. Wala pa man actually sang declaration sang state of calamity kay tisano kay Governor Defensor, hindi pa man kinahanglanon anay Bombot Sam sulain niya ang declaration sang outbreak, lain man na iya ang declaration sang state of calamity. So iniya subong sa bahin sa probinsya sang Iloilo, declaration lang niya anay sang outbreak kadungan no sa pag-issue sang blue alert status sa probinsya sang Iloilo, kaangay na lang gani no sa sining direct or paghatag sa mando sa mga health officers sa tagsa ka mga banwa nga dapat mayara sang surveillance, mayara sang monitoring nga ginahimo sa tagsa ka mga komunidad. Yari bala aton pamatianan nangin pahayag ni Dr. Rodney Labis, ang Chief sang Health Service Delivery Division sang Iloilo Provincial Health Office. January 1 to August 10, 2024 is already at 4,595 cases, and we already have 10 cases who were reported to have died due to dengue. And currently, the province of Iloilo have already declared an outbreak, which we have already sent a signal sa Department of Health, and many of our municipalities have also declared outbreaks, but of our 43 local government units, isa pa lang ang nakadeclare ng state of calamity due to dengue outbreak, and that is the city of Pasig. So the Iloilo provincial government along with its component local government units are strengthening the implementation of our dengue prevention and control program. And again, we need the cooperation of our community. So we are going back to the basics of our 4S strategy, which is being endorsed by the Department of Health and was seen to be very effective in controlling dengue disease transmission in our community. So Yes, Bombot Sam, nabatian ang nanging pahayag ni Dr. Rodney Labis, ang Provincial Health Officer 1, kag ang Chief sang Health Service Delivery Division, Bombot Sam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay Bade kon dengue nga aton sini nga pag-istoryahan, no? Bangod man nga ti sa tagsa iya ka tuig, kada gani iya mag tsimpo sang tingulan, diri ni kag nagatuhaw ang amo sini iya nga pamalatian. So kumbaga pa sa ulado tanan ang mga nagakadapat sining himuon. O galing kay kon kaysa kon abuton sa pagka-irresponsable, kon ang mentalidad naton magapadayon nga ti wala man sang mga sinyales naga pabaya kita sa aton siniyang responsibilidad. Tagsa-tagsa sa aton responsibilidad tang limpyuan aton sining ugsaran. Halin pa iya sang elementarya kita. Masami na ni nga ginatudlo sa aton agud nga malikawan ang anuman nga sa isang pamalatian, dapat pasiguraduhon nga malimpyo nga aton sini nga palibot. Ti sa pagligad sa tsimpo lain-lain nga balatian ang nagatuhaw. Sang nagtuhaw ang dengue fever or ang dengue hemorrhagic fever, ining lamok nga Aedes aegypti kag Aedes albopictus nga mo ang carrier sa nasambitan sining makamamatay nga balatian. Sa aton sini nga mga kabumbo, may mga ginpang dugang pero jutay lamang. Nga mga simple sini nga buluhaton, hilikoton. Nga ang tagsa ka pumuluyo sa tagsa sini nila ka panimalay sa tagsa sini nila ka lugar, ang sarang makahimo. Hindi mo na kinahanglan nga mag-graduate pa 4-year course. Hindi mo na kinahanglan sang in situ sa TISDA.
Hindi mo naman kinahanglan nga mangin hinyo, mangin scientist, mangin pilosoper para lamang iya nga mahikutar ining mga buluhaton. Tiko ng provincial health officer pagani sinya tido sirang plaka na kita diri iya nga nagaliwat-liwat. May mga limpyo Iloilo kita, may mga kampanya kita halos sa tagsa sini katuig. Sa aton sini matag palamati. Pero sa gyapon hindi naton malikawan nga magtaas sa gyapon ang kaso sa nga dengue fever diri iya sa aton sini nga lugar both sa probinsya kag syudad sang Iloilo. So, all hands on deck, kumbaga, sa aton sini nga mga kabombo sa pag himo bilang habit or mangin kinanda na naton. Hindi taniya pag salig sa mga duli tupad ni nga kruabi masuksok sa sweatshirt nga green tapos palinyahon tos ba palinyahon sa mga barangay opisyal kag hatagan tag 25. Hindi tayo pag itugyan, hindi tayo pag isang at ay kayong lawas ang aton sini pamilya sa ila. May duli tupad man niya, may nagapanglimpyo man dira, may duday manukunwa ay ikaw mismo. No? Ang nagakadapat sini nga mangin responsable sa pagtipig sa imo sini nga palibot. Additional na kun lang natani iya mo. Dugang na lang na iya nga mga pamagi agud nga mapasiguro tapagid nga wala sang dengue ang kapisan man niya sang aton sini mga barangay official. Dugangan pagid sang ahensya sang gobyerno, the Department of Health sa pangkabilugan, City Health Office, Provincial Health Office sa tagsa sini ka mga local government unit. Nga magpatigayon sa mga pagpanghusisa, pagpangsikyar sa mga kabarangayan, kag batihon, tanga batihon ang ila sining utok. Although nagagwa kita karon nga sunungan is Provincial Health Office, siya do sirang plaka, pero kung kinahanglanon naton nga amuhon sina para lamang nga magtudok sa paminsaron sang tagsa-tagsa agod nga malikawan ang pagdamo, ang pagtaas ang kaso sang dengue, ihimuon tay sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kabay pa nga umpisahan sa mga opisyales naton, sa mga barangay official, kag mismo ikaw nga nagapamati dira subong, make it a habit, himuan na nga kinandan mo ang paglimpyo sa imo sining ugsaran. Kung kisa, kung limpyo imo ugsaran, base araman dira sa sulod sa inyo sining nga panimalay. Nga sarang iyang pugaran sang lamok, mangin breeding place sang lamok nga kirye sang dengue hemorrhagic fever. Hindi kay kundiin to yang mayara na sang naduktan sang dengue, dito ka palang imo yang magsugot sa pagpanglimpyo, too late na hero na kumbaga magamo sila. Bangko kita sa prevention. Sa aton sini nga matag palamati kay way man kita sa nga perdihon sina dira ginansya lang ginaman naton. Kag kabay pa. Akon pangunahan ko na lang nga bumumil base kung dinggihon la bata sa nga supporter sa nga kontrapartido kag magamba hindi kaya namo pagbuligan kay hindi kaya namo supporter ba maluoy kamo. Kalimtin nyo nanay kalimtin nyo nanay kabwisita na. Oras naton 31 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton na banwa, ipatpat naton diri ang sulat. Ang sabat ni Engineer Roy Pakanan, ang Iloilo City District Engineering Officer, may kantanan sa sining mga proyekto nga ginpauntat kay wala sang business or building permit. Tiambal sang district engineer rin niya. Nagakumply kami sa tanan sini iya nga mga papilis kag kinahanglanon. May mga dokumento kami nga ginpasa, pero suno sa ubo, way kuno kalabot sa ila sini nga opisina. Hambal naman iya sa nga ubo, kadamo iya sang kakulangan sa Iloilo City District Engineering Office.
naangot naman iya sa sining pagpatigayon sa mga proyekto. That is why nga ang iban sining mga proyekto hindi iya may suwan sa building permit. Kumadumduman pa nagpangayo sa update si Mr. Melchor Tan sakay DPWH Regional Office 6 Director sa Niboy Oropel sa kung ano na ang mga latest or ano na ang update sa sining mga proyekto nga gin-suspend ang works. Sulat na diri karon, sabat na ang district engineer. Kag iplastar taman iya kung ano ang bahin sang Office of the Building Official. Kay ti nagahambala ang district engineer nga sa amo sini nga proyekto. Nagalabot na kami sa 94% nga complete na. Pero kung siubo ang pambalon, upon their inspection sa site, gamay pa lang yung nga porsyento ang nahuman. Istoryanta na sa pagpanumbalik sa mumuanay sa udto pagkatapos kinlamang sa pila ka-importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidmanda ko nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 11 to 17, 2024. You have a date with Mr. Totong Villaruz kagangiya nga banda bagod na talana kag excited na sila nga maghatag sa inyo sang one great musical entertainment sa concert at the plaza kicking off alas 6 ng gabi sa Agosto 17, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka magamatahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 18, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kita nga hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Niña. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday JC Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa bombo aray sa udto sa gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hoven. Standby sa aton sining mga kabombo kay aton sining pisa-pisahon kag at the same time sa pagplastar naton tingwa naton diri nga idiga tanan. May kantanan sa sining sabat karon ni Engineer Roy Pacanan, ang Iloilo City District Engineer sang syudad or ICDO, Iloilo City District Engineer gani. Anyway, sa aton sining mga kabombo, kung madumduman ninyo, to cut the long story short, ginpang tumod sang ubo, no, ining mga ongoing project nga wala sang building permit. So ginpauntat adto, no, kay way nagasunod sa proseso mo sa aton sinimatag palamati. Now, sa sabat ni Engineer Roy Pacanan, sandigman sa payag or sa sulat man diri ni through DPWH, no? Kung ako magsala, through DPWH Regional Director Sunny Boy Oropel, kay nagapangayo si City Administrator Melchor Tan sa mga lista pa sang mga ongoing projects under the Iloilo City District Engineering Office. No? Sa aton sining matag palamati. Now, aray basahon naton manwa ang sulat ni Engineer Roy Pacanan, no? Ining sulat is dated August 8, 2024. No? Sabat ini ni Engineer Roy Pacanan sa sulat man nga gipagwa ni Regional Director Sunny Boy Oropel, response to memorandum dated 23 July 2024 issued by the Office of the Regional Director. No? This is in relation to the memorandum dated 23 July 2024 anent the correspondence of Mr. Melchor Tan, City Administrator of Iloilo City Government, which stemmed from the letter of the Office of the Building Official dated 18 July 2024 concerning the seven projects currently implemented by DPWH Iloilo City District Engineering Office, ICDO. For clarity, central issue of this series of communications which were coursed through your office by the Iloilo City Government is the issuance of building permits. It is worthy to note that the applications of building permits are actually processed by the contractor of their duly authorized representatives.
However, to expedite para nga mapadasig kunong proseso, DPWH-ICDEO has been collaborating closely with the Office of the Building Official or OBO and the Iloilo City Government to facilitate its approval and expedite the implementation of projects. With proper entity for processing the building permit identified, we proceed to the issue whether the initial evaluation process is part of the building permit application as indicated in the Iloilo City Government website. The initial assessment of technical requirements is included as a step in the process. To wit, steps in applying for building permit. Number 1, submit duly accomplished form plans and all required documents to the City Engineer's Office, 4th floor City Hall building for initial evaluation of basic requirements. Based on the aforesaid provision, the initial evaluation process is part of the building permit application. It must also be anent statements of Engineer Mavi J. Gustilo during the press conference conducted July 11, 2024 that the initial evaluation was developed by OBO as or para bilang preliminary to the building permit application process. Simply put, the initial evaluation is an integral part of the building permit application. Given this backdrop, Administrator Tan is apparently not of the same page with the department directly under him. The view that the initial evaluation is separate from the building permit application process contradicts the very purpose of Republic Act 11032, otherwise known as the Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018, adopting two separate transactions, initial evaluation kag building permit application. Results to a complex building permit application process, an intricacy which the said law seeks to avoid. Para kuno nga hindi na magbudlay sa aton sini magkabumbo, amo ninggin sa adiri sa government service Government Service Act of 2018 kag ining Ease of Doing Business sa aton sini nga mga tagpalamati. With the issue of the building permit application settled, we proceed to the status of the individual projects pertaining to the undersigned statement made July 5, 2024. Una kita sa Barangay Concepcion City Proper Multipurpose Project. Suno iya sa Iloilo City District Engineering Office. Suno kay Engineer Roy Pacanan, hambal niya ang phase 1 sa construction sa multipurpose building, no? Lakip na dring evacuation facility na kompleto na sadtong phase 1 na completed April 8, 2024. While phase 2 is suspended pending the issuance of building permit before the Office of the Building Official, the scope of which includes the completion of the project. Contrary, kabaliskad sa statement sang OBO nga ang initial evaluation sang technical plans na baton kuno sang Office of the City Mayor sadtong May 27, 2024, which has yet to be returned to DPWH-ICDEO or to its contractor. The delay may be contrary to the statement of the OBO that the initial evaluation was received on June 3 and was returned on June 8 sa aton sini nga mga kabumbo. Notwithstanding the failure to return the results of the initial application submitted May 27, 2024, the building permit application with the complete documents was submitted by the contractor to the Office of the Building Official sang July 11, 2024. As to the assertion that it was returned on July 17, neither the DPWH-ICDEO nor the contractor has a record of the receipt despite the complete submission of the requirements for building permit and the lapse of processing time as mandated by Iloilo Citizens Charter. The permit has yet to be issued. The substantial delay may be contrary to the Citizens Charter of Iloilo City.
Section 9B of the Ease of Doing Business Act and Section 3E and F of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ikadua ang Santa Filomena multipurpose, no? Arevalo ni siya, multipurpose building sa aton Sinima Kabumbo. Ang phase 1 na kumpleto sang February 10, 2024. While the funding and commencement of phase 2 is contingent upon the completion of Arevalo Market, a project funded by Iloilo City Government. Instead of questioning the building permit of Santa Filomena Arevalo multipurpose building, the city administrator should focus on the completion of the city-funded Arevalo Market. Its non-completion has forced the vendors to occupy the Arevalo Gym, which is included in the site of the said multipurpose building. Attached are the photographs, or may gina-attach nga photographs, okay? Proceed contrary to the statement of the OBO. The initial evaluation of the technical plan was received by the Office of the City Mayor sang Mayo City. Ginbalik sa ICDEO June 7 na. May 1 month or 31 days gani, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Hambal sang ICDEO, ang substantial delay may be contrary to the Citizens Charter of Iloilo City, Section 9B of the Ease of Doing Business Act and Section 3 and F Anti-Graft Corrupt Practices Act. Next, ang Mandurriao Public Market. Phase 1 construction sang multipurpose building public market na kumplito sang June 20, 2022. However, contrary to OBO's representation that Phase 2 was completed on May 2024, the same is 94.96% complete as of May 31, 2024. The OBO's representation that Phase 2 was completed on May 2024, the same is 94.6% complete as of May 31, 2024. Again, contrary to the statement of OBO, the initial evaluation of the technical plans was received by the Office of the City Mayor on May 27, 2024, which has yet to be returned to DPWH o kung sa kontraktor, kag ang delay may be contrary to the statement of OBO sa initial evaluation nga ginbaton sang June 23 kag ginbalik June 28, 2024. No? Sa aton sini nga mga tagpalamati. Ang kontraktor kuno nag-forward na sa requirements for building permit sang August 1, 2024 sa Office of the City Mayor for the signing of the building permit application as the authorized signatory representing the Iloilo City Government which owns the property. Instead of questioning permits of the Mandurriao Public Market, the city administrator should carefully examine the submitted documents and determine who directly caused the delay of the approval of the said permits, considering that the application is pending before the city government. Ika-4, sports complex sa Halandoni Memorial High School. Now, with reference sa Phase 2, ang construction sa multipurpose building, completion, multipurpose facility, na-complete sang April 3, 2024. Ang Phase 3, suspended, kay wala sang building permit, kag pending sa Office of the Building Official. Nag-disagree ang ICDEO, si Engineer Roy Pakanan, sa letter sang OBO, nga considering that above-mentioned project consists of 3 phases, which was mentioned on their letter to wit, ang sports complex sa Landoni High School, may mga ginpangbutang diri nga mga numbers ang project. Sunod diri, the initial evaluation of technical plans was received by the Office of the City Mayor July 11 na. It was neither returned to the DPWH ICDEO nor to the contractor after submission, which is in contrast with the statement of OBO that the same has no record with their office. We suggest that OBO should carefully verify the documents on file and resolve applications with the period stated in its Citizens Charter. The loss of the plans after receipt of OBO may be an offense under Section 226 of the Revised Penal Code, particularly
removal, concealment, destruction of documents punishable by presyon mayor, presyon correctional in its minimum and medium period. No? Okay? Tansa esperansa mo man sa aton sini nga mga kabumbo, may diskonporme man ang Iloilo City District Engineering Office sa aton sini nga mga tagpalamati. Ang Phase 1 na kumplito March 11, 2023. Phase 2 suspended. Naga-disagree diri si Engineer Roy Pacanan sa letter sang OBO. Hambalya, the truth of the matter is that the initial evaluation technical plans was returned only May 9, 2024. The delay 14 days may be contrary to the statement of OBO that initial evaluation was returned to the ICDO on May 8, 2024. Sang July 31, 2024, ang kontraktor kuno nag-forward sa requirements for building permit sa Office of the City Mayor for signing of the building permit application as the authorized signatory representing a city government which owns, as of now, we are not aware of the said permit kung naaprubahan. The city administrator may now verify the documents submitted before City Mayor and determine who caused the delay. Balantang multipurpose building sa aton sini nga mga kabumbo. Phase 1, 2, and 3, the same are suspended as of February 26, 2024, January 10, 2024, and April 18, respectively. May katilingban pagidri. According to the contractor, an attempt was made to submit the technical plans for initial evaluation, but the OBO unreasonably refused to accept it, which may be contrary to the OBO statement that the same has no record with their office. The refusal to accept the plans may be an offense violation under Section 9 Republic Act 11032. No? At yung plastarya naman sila dariliwat ni Engineer Roy Pacanan, no? Sang August 6 ko ng kontraktor nag-forward sa requirements sa building permit sa Office of the City Mayor for signing sang building permit as authorized signatory. No? Tiasta subong, why man sila kabalukon na pirmahan na o naprubahan ang nasambit sini nga permit. Katilingban multipurpose hall. Construction sa aton sini mga kabombo, Phase 1 completed April 30, Phase 2 suspended as of May 10 kay wala building permit. Initial evaluation technical plans was submitted July 11, ginbalik sa ICDO July 30. The complete documents for building permit application were submitted on July 7, August 2024. Yet again, we are not aware if the application was approved. Sa pangkabilugan, suno sa ka-Engineer Pacanan, the city administrator is implying that the implementation of the aforesaid projects may cease due to non-compliance with the required building permits, but at the same time, OBO, which is an office directly under him, is procrastinating to act upon the building permit applications. It is unfortunate that the former may be completely unaware of the acts of the latter. On the allegation of incomplete, inhabitable per phase implementation of projects, city administrator should have been thoroughly briefed by the Office of the City Engineer and Office of the Building Official that the commencement of succeeding phases depends on the completion of the city-funded project, or its resumption is contingent upon the timely approval of the building permit application, which should conform with its own citizens' charter and ease of doing business and efficient government service delivery act of 2018. It must be recalled that Iloilo City Council issued the resolution number 2024-517 dated June 10, revoking the authority of the DPWH ICDO concerning 7 projects. On the same day, the Iloilo City Council also issued resolution number 2024-508 declaring the undersigned persona non grata in the city of Iloilo despite I was barely less than a year in ICDO. Furthermore, June 11, 2024, the Honorable City Mayor issued Executive number
84 which reiterated the same declaration. The said declaration caused irreparable damage to both the undersigned and the DPWH ICDEO. Subsequently, less than a month later, in the Iloilo City Administrator issued a letter July 1, 2024 requesting status of 7 projects. In addition, July 9, our office received letter from Office of the Iloilo City Treasurer dated July 8 requesting for the contractor's information of all the projects under DPWH ICDO for calendar years 2023-2024. This concerted effort to impede the implementation of national funded projects are too obvious to ignore. The unreasonable delays in the implementation of civil works has deprived our people of the benefits of the project. Okay? As a public servant, notwithstanding the declaration of persona non grata, I was able to comply with the requests from the city government which were all coursed through your office. We hope that future request correspondence will be directly addressed to the undersigned to avoid any delay or misunderstanding. We are faithfully complying the instructions given by the OBO on building permit applications contingent upon the timely return of the initial evaluations of the technical documents. Site instructions have been issued to respective contractors of the above-mentioned projects concerning the work stoppage order issued by the OBO. Ultimately, we rely on good faith on the assurance of the city building official that building permit applications may still be submitted after completion of the projects. Thank you, as we hope that we have clarified matters for the love of public service. Signed, Roy C. Pacanan, OIC, District Engineer. Pero hold your horses sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi ka mo anay dira mag-espekular bangon nga isa pa lang iya, no, kabahin ang inyo sini nga nabatian. Sa aton sini matag palamati gintingwaan naton nga malabot ang Office of the Building Official but to no avail. Sa aton man sini nga pagpaningwa nakakuha kita sang kopya dokumento, no, sang statement from the Office of the Building Official kag ina iplastar naton sa iban sini nga Manus and Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 11 to 17, 2024. You have a date with Mr. Totong Villaruz kagangiya nga banda bagod na talana kag excited na sila nga maghatag sa inyo sang one great musical entertainment sa concert at the plaza kicking off alas 6 ng gabi sa Agosto 17, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka magamatahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 18,
Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kita nga hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Niña. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra
3.4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyong nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Ang pinakaunang international bank sa luwas ng Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante ng Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bala sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa Wednesday edition sa sininga palatuntunan kahapon lamang. I hope you're all doing good. Bao, makakilibang kung may nagahuluhilanat, no? Sa sulod sang balay. Dapat bantayan gid kag palayo, pangamuyo, palayo sa dengue. Kag kunami man lang, no? Hindi na lang magguwa. And then, kung ara man lang sa sulod sang balay, kung naka-screen ang house, mas better gid, no? But if nati, puro pa man news sa mga anti-lamok para nga safe kita. Anyway, I would like to welcome each and every one of you. Thank you gid for being there again. Kita na naman ang mag-aulog na na sa sininga hapon, enjoying the beautiful stories nga aton nga na-receive diri. And also, basing inyo dira ready naman. Pwede gid may email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. I-email nyo inyong mga stories or pwede gid nyo sulaton sa gihapon and then ipadala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you gid kay Mosa nga naghatag diri sang iya nga cellphone number. Ma'am, anytime maga-call ako sa imo. Okay? Salamat gid. And so everyone, ready na kamo dira? Plastar na kita. Ari na aton nga song for you. Sa sininga hapon, this is Tita Regine. Welcome sa KLP. Ari man ang ambahanon from Princess Valles. Take na si Crush. Good afternoon.
siya ay nakita ko. Nakapulong pula siya'y astig pumorma, parang ang bango-bango. Nagkatinginan at bigla na lang akong nag-smile, ngunit na-conscious nung lumapit sa'kin at nag-hi. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Sayang lamang pala ang pagpapaganda, hair ko ay financial power. Type na type ko man siya, di na ko aasa, bagay man kaming dalawa. Tinignan ko ang kanyang Facebook pati Instagram, ang sweet nila o di kaya sila nilalanggam. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Tama na, move on na lang. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Nonood na lang ako ng K-drama, sasali sa mga fun run at zumba, kakain ng fries, ice cream at pasta. Gagawin lahat para di siya maalala, magsisipline at mag-e-enjoy sa bura, sasayaw at kakanta, gagawa pa ng tula. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken na, taken na, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Taken as a crush. Taken na si Crush, Princess Valles. Kung taken na si Crush, eh di humanap ng iba, di ba? Kung crush man lang, pwede unlimited. Diyan ka daya. 24 minutes after 2 o'clock. Again, welcome na mga kabombo. Diri sa KLP with Tita Regine. First story na kita, if you are all ready. I hope naka-power nap ang kalabanan sa inyo para mangin very productive for the remaining time sa sininga hapon. Ari ato nga first story nagikan kay Maning sa Antique. My dear Tita Regine. Mayong hapon, ari naman si Maning, nga taga Antique. May kahapon man, nga hindi ko gid malipatan. May nagasiling, nga mahapos ang pagpatawad, pero sakit man batyagon. Budlay gid. Kay bata pa ako nabalo, wala sarang madangpan, wala pa katapos sa college ang bata ko, nangita siya obra, ang bata ko para lang nga makakaon kami. Una, ga-training pa lang, di syempre, allowance pa lang ang ginahatag sa iya tita. Nagkadto ako sa balay ni tatay kag nanay. Nakita ko, nga damo ilapalay, buta ang tabungos, kag may sinako pa, Tita Regine. Pag-abot ni tatay, halin sa ginapamandayan na, si Romron, nagpanyapon kami nga tatlo ni nanay. Ginhambal ko si tatay. Bombo Omel, okay ako. Sige. Basta sa monitor ko lang ni, no? Medyo gadula ako sa akong monitor. But anyway, padayon kita.
So, pag-abot ni tatay, halin sa ginapamandayan na, si Romron. Nagpanyapon kami nga tatlo ni nanay. Ginhambal ko si tatay, siling ko, tay, damo man palay mo, ang ginhatag ni Panoy Simo, nga 600 nga rarahan mo tani kaamakan, hatagi na lang ko palay para may kanon man ko. Nagsabat si tatay nga huod, kwaon mo tubwas kay may suhol ko to sa ginrara ko nga makan, 4 ka paniga. Ti lipay man ko tita parang may dala ko bugas magpuli sa antike. Pag-aga, balik si tatay saan na ginapandayan nga balay. Ginambalan ko pa kaisa ko, nga mabuol kami kapalay sa taramnan, kaya mo to hambal ni tatay. Ginbuol namon to ang palay, gindala sa balay ni tatay, pagsirong, nag-abot si tatay, kita na ang palay nga ginasandig sa pertahan ang sako, dayo naging tanaw ang palay, naghipos man lang. Kaya nakainom, lapad nga, dihakyo na, tinagpanyapon kami nga tatlo. Una ako makatapos kaon. Naghambal si nanay nga, ay, gamay lang imo kaon. Sabat ko, gapamansar ko sa balay nay. Pagkabati ni tatay, dayo na hunos kabinangon na, kagin pang labo kusina na, kag magsinggit, inaway. Mumbo omel, doon nadula naman ako. Anyway, pagkamaan ko, dayon ko buol kabag ko, or dayon ko buol kabag ko, kag mag-agto sa balay kapakaisa ko, hay may bisita sa balkon, sa kusina ko nag-agi tita, nga nagahibi ako, kag nakulbaan. Wara ko katurog sang gabi nga to tita. Pag-aga, naghimos kami sang pamahaw, kay maagto kami sa bomba, manglaba kag marigos. Tihay rapit ang bomba sa balay ni tatay. Nagkanto ko sa balay ni tatay. Wara na tawo, kag sirado. Namangkot ko sa mga pakaisahan ko, kung diin sanday tatay kag nanay. Wala man sanda kamaan. Kita ako si Tiyay, nga pakaisa ni nanay. Tiyay, hambal ko, wala sanda, day nanay kag tatay. Way sanda, no? Wala sanday nanay kag tatay sa balay nanda. Ti sabat si Tiyay, ay sus, alas 4 pa lang, naglakat sila, gadapitay sila, mapazaraga. Abi mo tita, daw maguba ang dughan ko. Kasakit pa minsan ron. Naghipi ako, hamba ko sa pakaisa ko, mapuli dulang ako. Nagsabat pakaisa ko, san o kaw mabakasyon naman dya? Sabat ko, hindi lang manan Pero tama kasakit tita ang nabatyagan ko Nagpuli ko, nga kasakit dala ko. Tita nagligad, sang kasimana ako nga nakapauli dya sa antike. Nagtawag pa kaisa ko, nga wala mananda mapusli, ang sang katabungos da nga paray. Kay, nagsakit busong da nga duwa ni nanay. Ubos pa kilo, kulang pa sa bayada. Hospital da nga duwa tita. Nagligad di sa katuig, ginsugo ni tatay, ang libayon ko, nga tawgan ako kay kuno, patay si nanay. To naman tita, nagasala naman ko kay ti, ang tawag, patay si nanay. Gipadalhan ko kabata ako inugplite, kay mapailo-ilo ko maagto sa ila. Wala pa ako kaabot sa ila balay, nagatumbo-tumbo ko kahibi, kag nagasinggit nga nanay ko. Pagsampot ko sa ogsadan, dawra man ti doro nga tawo. Dayon ko sulod sa balay da, kag maghambal, nga diin si nanay. Pagsaka ko sa hagdan, gapong ko si nanay, nga nagamama. Nalagyo ang libayon ko, nga ginsugo ni tatay, nga tawgan ako. Hay patay si nanay, gali, pasik patana si nanay, Nagasag-ob pa gani tubig, tita. Ginapamangkot ko kaugalingon ko, nga, amo gid na, ang ginahimo da sa akon? Ano gid bala ako? May sugpon pa na tita ha, sa sunod naman, duro pa. God bless, tita. From Maning, Sangantike.
Bamaning mo gadyatana no ginatawag nga tuod-tuod nga bitin. Te mahaom-haom na lang jatamon no kung ano ayhan ang rason nga agin patawag ka ni nanay mo or kag ni tatay mo or si tatay mo to no nang sugo sa libayon mo. Hambaran ikaw nga ti patay doon si nanay mo pero pag abot mo ay pasik pagali si nanay mo naga panag-ob pagani ka tubig. Ti haom-haomunta na lang nga basi kon na guilty si tatay kag si nanay mo kag nahidlaw sila sa imo kag luyag kinila nga maistorya maybe no mangayo sila sang patawad kung ano man ang nagkalatabo to last time iti naghuuna nga mangayo ka sang bugas tapos pitik sintas wala na tigayon. But anyway, gambal ikaw no kabudlay gid nga magpatawad especially ang nakasakit sang imo nga balatyagon ang miyembro mismo no sang imo nga pamilya. Amo gid man na most often ang nagakatabo kita sa aton nga pinamilya may mga sunggod-sunggod, may mga hindi pag-intindihanay, may mga konflikto pero you know what mas manami gid sa gihapon nga mag-learn kita nga magpatawad kay nga kung hindi kita magpatawad it's like taking the poison no kag we are expecting nga aton nga lainan sang buot amo ang mapatay which is not right kay kita ya ang nagagut-gut so it's like kita ang nag-take in sang poison so sino ang maapektuhan of course kita pero bilang isa ka family I just hope no nga masettle ninyo ini maistoryahan ninyo base na balong lang to si tatay mo kung kilala mo gid si tatay mo dapat kabalo ka no nga kung nakainom na do medyo do nagalisa naman ang pamensaron kung kaisa naga-change mind muna bala epekto sa alcohol. Pero sige lang no? Iulaton lang namon ang kasugpon sa sulat mo kagkabay nga ti ma-explicar mo gid sa detalyado ang kung ano ang mga nagkalatabo sa nagkadto na ikaw dito sa ginpatawag ikaw nga tingin pabalo kuno napatay si nanay mo pero wala man. Anyway maning sa antike madamo gid salamat sa imong gin-share nga story sa amon sa sininga hapon. Oras ta, it is now 33 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik ang kahapon lamang program with more stories para sa inyo sa gihapon. This is Tita Regine. To sa isa ka scientific study. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights. Imbis nga incandescent bulbs, patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana.
Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente. Balik kita diri sa kahapon lamang program, mga kabombo. I hope good pa kamo dira. Sige, next story na kita from In Being nga ato nga suki. Mahal kong Tita Regine. Kumusta na kamo mga katapos ng Bombo Radio Philippines, sa imo tita, my fellow listeners and letter senders of KLP. Good afternoon. Karon may i-share naman ako parte sa inagihan sa duha ka tinuga. Una, si Carl, nag-eskwela sa Abogacía. Pag-graduate na sa Bachelor of Arts, nangita trabaho sa city, nadawat siya sa law office, mga abogado ang iyang boss. Naga-opisina kun adlaw, kag naga-eskwela kun gabi sa law proper. He enjoyed his work as part of his training. Tungod handom gid niya kag dumot nga tawgon siya attorney sa pila ka adlaw. Kun malampuwasan niya ang mga pagsubok. Kanami kay naga-learn siya pagplastar sa mga kaso kag paghatag sa mga rason straight to the point. He also enjoyed his evening classes in law course. After he graduated in law, he stopped working and attended the review class, preparasyon para sa bar examination. Besides, nag-self-review pagid siya during Saturday and Sunday. Mamisan siya mamasa-basa, especially those pertaining to the legality in commercial law, criminal law, and other laws. Gina-devote kid niya ang iya panahon sa review. He even made a schedule nga magbugtaw early in the morning, mga 3:00 ng kaagahon for self-review. Sometimes, hindi na siya makatulog sa pagpanumdom sang bar examination kag daw malipat siya sa pagkaon sa husto nga panahon. Ginahambalan tanan ni nanay kag tatay na nga hindi magpatama kay basi magbatsyag ang lawas na. Kinahanglan man ang husto nga pagpahuway nga ma-relax niya ang iya kaugalingon. Permi man huo ang sabat na sa iya mga ginikanan. Excited siya to take the bar examination. Nasa kondisyon man siya, but with all his struggles, prayers, and dedication, waay niya mapasaran ang exam. Kalain sang iya pamatsyag. Hindi niya madawat nga na-fail siya. Dumabuang kuno siya. Very much disgusted sa pagtuo nga waay siya ginbuligan sang Ginoo. Sige na kapamangkot si Lord kung sa diin siya nagkulang. Nahuya siya kag nagahiribion. Naluoy kag nabalaka ang iyang mga ginikanan. Ila ginlaygayan to accept his failure kag dubliho na pagid ang pagsalig, pagtuo, kag pagpakig-angot sa aton mahal nga Dios. Iya ginkumpisar sa pari ang iya pagkadismaya nga naglain iya buot kay Lord. Nag-advise si Padre, hindi mo paghimuon nga kabangdanan ang imo kapaslawan sa pagbulag kay Lord. Waay si Lord nagapabaya sa imo. Gin-try na lang ikaw kung daw ano kaw kasinsiro sa imo vocation. Gani, nagpahuway-huway anay siya kag nag-layman to know more the laws of God. So, he kept on praying to pass the bar. After a year, nagbalik siya review for the exam, kag sa dakong akaluoy ni Lord, he successfully passed the bar. Hence,
He and his parents were very grateful to our dear Lord. Ang ikaduha nga tinuga, amo si Saul. May stable job na siya, kag may nobyo nga seaman. 5 na katuig nga nangin sila ni Mons, ang iya nga nobyo. Mabuot, mapisan, kag mapinalanggaon siya, Tita Regine. Manami ang ilang nga long distance relationship. Nagabisita gid si Mons kay Saul every time makabakasyon siya. Sa pagligad sang panahon, nag-abot na ang gintalana nga petsa sa ila kasal. Naghambal si Mons, 2 months before the date of their wedding, mapauli siya para ipikurar ang tanan nga kinahanglanon for their wedding. Ay abaw, tita. Tama, gid kadako nga disgrasya. Waay sang Mons nga nag-abot. Naglibog kag naglabog ang liog ni Saul sa pagpaabot sa iya. Pero, why gid? Maskin communication na lang nga makahibalo si Saul sang kabangdanan. Nawad-an si Saul sang paglaom, daw mapatay siya sa kahuya sa natabo. Hindi siya makatulog, way gana magkaon, kay nagalipong-lipong. Until one time, hinali siya nga natumba sa opisina nga ginaubrahan na. Gintabangan siya sang iya office mates, kay gindala sa doktor. Ang findings, naga-weekend ang iya corazon. Giresitahan sang bulong, agud makarecover siya dayon. Kagin-relieve anay siya sa trabaho para makapahuway. Gina-comfort siya permi sang iya lola kag tiyo, kay ilo na ni si Saul. Hambal sang lola, Saul, hindi pag-iubos-ubos ang imo pensar sa tawo nga way it hinambalan. Bata pa ikaw, masalapuan mo gid ang nagkakabagay sa imo. Nagtugda iya tiyo. Saul, kalimti si Mons, hindi, tana para kanimo. Okay? Nagapamati man, kagang iya friends and office mates nagabisita, imbitar sa iya mag-join sa religious organization para malingaw kag maka-move on siya. So, she joined the organization. On the other hand, nakabati ang pamilya na si Mons, gintrap gali sa iya una nga uyab sa Manila, kag waay na ginpapauli pa. Pero ginlikom lang na nila kay Saul. Sa pagpadayon ko, nakaamigo liwat si Saul sang isa ka tawo nga masarigan kag responsable, kag nagpakasal sila dayon. When you are discouraged from God's promises to you, it is stated in Psalm 13, "How much longer will you forget me, Lord? Forever? How much longer will you hide yourself from me? How long must I endure trouble? How long will sorrow fill my heart day and night? How long will my enemies triumph over me? Look at me, O Lord, my God, and answer me. Restore my strength. Don't let me die. Don't let my enemies say, 'We have defeated him.' Don't let them gloat over my downfall. I rely on your constant love. I will be glad because you will rescue me. I will sing to you, O Lord, because you have been good to me." From Matthew 11, verses 25 to 30. At that time, Jesus said, "Father, Lord of heaven and earth, I thank you because you have shown to the unlearned what you have hidden from the wise and learned. Yes, Father, this is how you were pleased to have it happen. My Father has given me all things. No one knows the Son except the Father, and no one knows the Father except the Son and those to whom the Son chooses to reveal him. Come to me, all of you who are tired from carrying heavy load, and I will give you rest. Take my yoke and put it on you, and learn from me, because I am gentle and humble in spirit, and you will find rest. For the yoke I will give you is easy, and the load I will put on you is light. Tita Regine, thank you, Gid. More power sa imo program, and may God bless us all and your family always. In B, Iloilo Province.
And B again, thank you for this nice and inspiring story. Siguro si Carl kag si Saul, no? And their frustration, nalipatan nila nga si Lord is perfect. Kag never nga nagakasala siya sa iya nga mga plano, sa iya nga mga design sa aton nga kabuhi. They just forgot, no? To trust, put their trust on the Lord. And di ba, every difficulty sa aton nga kabuhi, every challenge, every trial that we face, there is a blessing wrapped in it. We just have to be patient, no? And lantawon kung anong ina nga blessing. Well, most probably, the time is not yet perfect para kay Carl, kay ginatudloan pa siya ni Lord. How to be more humble and how to be more trusting sa aton nga Ginoo. Siguro gin-try gid siya, no? Okay. Hindi ta kapagpapasaron. Pero ikaw naga-expectar ka gid kay ti nagatuon ka sang grabe, pulawan bugtawan mo, halos hindi ka na magkaon. Well, ano ang ginabilin sa iya ni Lord? To trust in the Lord, and His ways are always higher than our ways, no? Siya ang mas may klaro, kag mas may wise nga mga plano para sa aton. So, hindi kita mag-rely in our own understanding. We entrust everything to the Lord and we never question. We simply never question. So, muna, no? Siguro, gintuduan anay siya, so nangin lay minister to siya so that mas maintindihan niya ang iya nga faith walk with the Lord kag kanami. Because another take nga iya ginhimo and that's it. Because para sa Ginoo, ready ka na, no? Bagay ka na, nga tawgon, nga ATTY. Okay. And ang sa kay Saul, di ba, kung hindi amo na ang tawo nga para sa imo, the Lord would always find ways para nga makakas sa imo nga life ang ina nga tawo. Kita lang galing, no? Kay sometimes we're very emotional and tendency naton is to rely gid sa aton nga mga feelings nga hindi naton makita behind it ang wisdom. Siyempre, masakit, no? Nga all your life, ginpalangga mong ina nga tawo, kag may mga plano na kamo, may mga dates na sang kasal, but then again, ang plano sang Ginoo ang mas magapangibabaw. So that's why, no, if we plan things sa aton nga kabuhi, pangamuyuan gid kuno ina naton. Nga kabay, no, ang aton nga mga plano nagasanto man sa mga plano sang Ginoo para sa aton. And so that's simple. Gingakas niya Simon sa life ni Saul because there is somebody nga luyag niya, no, nga ibulos para kay Mons nga maybe far better than Mons and maybe, no, mas mangin maayo, mas deeper ang ilang mangin relationship nga duha. And so, tiyempo lang gid, no, ang ginakinahanglan para nga i-reveal sa aton sang Ginoo para aton mahibaluan ano gid ang iya nga mga manami nga mga plano para sa aton nga kabuhi. And so again, thank you very much Gid for these wonderful and beautiful stories na gina-share mo diri sa amon every week in B sa Iloilo Province. Magapanubalik ang KLP pagkatapos sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga ulobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. For this afternoon, mabuhi naman kita sa mga sangkaterba nga sulat diri sa aton. Ni Lola ang pa rin, July pa ni nga sulat. Anyway, my dearest Tita Regine, kaina sa mga 7:30, ginlubong ang best nga bayaw ko nga kaupod ko diri sadto. May nagaalalay na o nagaubay kung mag-picture taking kaina sang aga. Parang di pa masyado ang lakas ko. Gani pasensya lang ha kung hindi pagid maayo ang handwriting ko. Subong ang oras is 2:30 p.m. Gani napisanan ako nga magsulat kay tinagpalauli na ang mga bisita. Tita, sugpon ini sang akon nga kasaysayan nga wala ko natapos. Balan mo, every morning, tubtob maghapon, diri ako bilang nagabulig sa pag-atubang sa mga bisita. Adlaw-adlaw, may misa, kag may program, o nagapangamuyo para sa akon nga bayaw. Kahapon, ang mga retired teachers naghatag geology, kag numero 1 ako nga naghatag sang message sa iya. Kadako sang utang na loob ko sa napatay, kay ti ang banan niya, kag siya. Amuni ang nagbulig sa akon ni pag-eskwela, halin sa tong 4 years sa high school, kag 2 years sa college. Nasugid ko naman ini sa inyo. Tita Regine, bisa nagatulo ang akon mga luha, kay nagakurog ang akon mga kamot, pero ginapilit ko gid nga magsulat. Nantawa bala nagaslanting ang akon nga penmanship. Tita, adlaw gabi, kadamo-damo sa mga bisita, kag nagapangamuyo, kag nagamisa ang pari. Sang atong isa ka adlaw lang, hapon, may eulogy ang mga municipal officials, ang mayor, vice mayor, SB members, naghatag sang tagsan nila ka speeches, natuhoy sa akong best, nga nagtaliwan ng bayaw. Mga paryente, halin sa Sara, Lambunaw, Maasin, Putotan, Nulusena, kag almost nga mga barangay officials nga present sa necrological service. Tita, kalabanan sa mga nag-geology, sa municipal officials, naging pupils ko sadto. Tita, salamat sa aton nga Ginoong Diyos nga madamo nga mga kaapuhan, mga kahinablusan, halin abroad ang nag-abot, kag pati ang mga paryente sa Manila. Balan mo ka mabinuligon gid, no? Kag mapinalanggaon. Ini siya, ining napatay sa iya mga apo, mga nieces and nephews, kag mabinuligon, mapagbigay, ilabinigid sa mga ingol, kag sa halos tanan ng mga kabaranggayan. Gani, tuloy-tuloy, no? 9 years ang pagserbisyo niya sa amo niya banwa. Tita, sadto lang nga mga nagliligad nga bulan, nagpamasyal ako diri sa iya. Hindi niya na ako makilala sa ngalan, kaya nagka-Alzheimer siya, kag medyo nag-ulianin na. Susuling ko sa iya, iruga bala ako nga permi nagasulat sa kasaysayan para hindi magka-steady ang akong isip, hindi malipaton. Sabat niya sa akon, do pete mo sulat-sulat, kay kilala mo si Tita Regine mo. Sabat ko sa iya, way pagani kami magkita ay. Tita,
Sa ulihi, hindi na siya kakilala sa akon. Kaya ginatawag ako na ikaw si Maniwang. Pero tita, hindi na siya makahambal. Pero ginhulidan ko siya nga always smiling. Siling ko kantahan ko ikaw, basta balusan mo. So tuloy-tuloy ang smile niya nga kanami sang iya nga yuhom sa akon. So amo to, nagkanta ako sang yanang yuhom mo. Sige yuhom niya, ti amo to ginasulit ko naman ang akon kanta. Pag ginadalo-dalo ko pa siya, nga sa panulo ko, daw happy siya. Sang ulihi, kay sige pa ang smiling niya, ti siling ko ako naman ikaw kantahan. Sang tiyempo sang akon bana, nga I'll be loving you always. O sige, ang yuhom niya sa akon, nga akong ginahaplos-haplos ang iyang kamot. Tita Regine, salamat sa kay Lord Jesus, nga samtang diri ako sa ginhamayangan sang bayaw ko, ang hinablos niya, nagpindot sang cellphone niya, kag tamang-tama. Akon gali to sulat ang ginabasa mo, kag nabatian ko, parti sa cousin ko. Siling ko doa, kung di ka saysayan, kay siling niya Lola Paring, na-mention ang pangalan mo. Thank you, Kitita. Madamo ang nagapalamati pagbasa mo. Ipakita sa ako, sa YouTube. First time na nakita ko ang personal mo. Pati ang pagbasa mo. So, madamo sa mga bisita nga naghahambal, permi ko sila nga nagapamati sa mga kasaysayan, especially sa kasaysayan ko, diri sa KLP. Madamo sa ila, pati ang mga kaupdanan ko nga mga retired teachers nagapalamati. Permi ko sila gid nagapamati sang mga programa. Nagakawili ko sila kag amo ini ang ilaman nga kalingawan. Ang sulat ko nga ini diri sa Santa Barbara. Tita Regine, kadamudamo nga mga friends, mga retired teachers, municipal officials, mga barangay officials, kag madamo sa amon nga mga paryente halin sa abroad. Germany, Canada, Amerika, kag mga paryente sa Manila ang nag-alabutan, kag punong-puno ang simbahan. Sang didto pa lang sa balay, adlaw-adlaw may mga misa na, iba-iba ang mga pari. Ang nadumduman ko, ang nagsulod ang kamag-anak niya, nga isa ka pari. Sunod ang amon nga dating pupil, sunod si Father Joe Marie Delgado, kag sunod si Father Bong, matalik na kaibigan niya. So, ang una si Father Manaay. Hindi ko na nakilala o naalaala ang mga nagadasal at alam mo naman na mas matanda ako ng 5 months. So, sa August 15 nga ini, pasyaya man 95 tani, kag ako naman sa itong April 11, gani 5 months older ako. Bangod sa iya, naka-eskwela ako sa 4 years sa high school, kag 2 years sa college. Tita Regine, sa doon nagapanguluyag pa lang ang brother ko, kag 2 years lang ang hatag sa akon sa pag-eskwela ko, kay mga sawa na siya, kay sis Ason Manaay. So kung ano-ano ang kinahanglan ko sa school o gamit, ginapaagi ko sa iya. Syempre okay, o ara dayon, kay tinagapanguluyag pa lang. Ang sapatos ko isa lang kaparis, lubot pa, kaginatakpan sang karton, ti si sis Ason. Masiling sa utod ko, bakli man si Amparing, kay isa kaparis, kag lubot pa ang sapatos niya. Pag siling niya, okay kaagad, bakal dayon. Tiyan mo na tita, dakugid ang utang na loob ko sa kanya. Tita sa ngulihi, duwa na ka-caregivers niya, gani nga nagsaylo na ako. Diri sa garahe kag sa duta nila. Makadaraog daw, nagadag-anay ko no kami, madamo nagasiling. Ti isa 5 sila nga magululutod, wala na. Kagami nga 8 nga magululutod, ako na lang ang nabilin. Tani may kaluoy ang aton Ginoong Diyos, no? Malabot ko pa ang 100 years or more. So tita, madamo gid ang naghahambal sa akon mga paryente nga makawiwili ang ininga program. So I have to close now with my love, kisses and prayers to all. Pasensya sa akon nga penmanship, sa mga spellings, kasi dumuluha ang mga mata ko. Salamat gid, lovingly, Lola Amparing. Salamat man Lola Amparing, and I just hope nga okay ka gid where your health is concerned, kag salamat sa mga sige man nga pag-alabutan sa imo nga mga kasaysayan para diri sa KLP, and nga ginaamat-amat gid naton ina. So thank you very much. Sa inyo man dira, amat-amat na padala sa inyong mga istorya kung wala pa kamo kaagi, first time.
pwede gid nga makasugod na sulat. And then i-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede gid gihapon nga isulat and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang inyong mga paborito nga mga dramas gina-look forward gid after sang KLP, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. So, see you again tomorrow. Maraming salamat sa inyo, mga kabombo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.